Yes, Sylvia, reduce noise, okay? Put silence so that the thing don't make noise. Remove this papa, papa, it's inside. Hello. Good evening, ladies and gentlemen. Please, if you are just joining us now, share this video. Please lock the door. If you're just joining us, good evening, everybody. Make una share the video. Make I put my phone number because people may like to ask questions. The wise one will like to ask questions. May I put my number? Good evening, God bless. Hey, I go put, I go write something wey I suppose to put. It already enter, make I forget that one. I want to put something different. I go mistake. I greet everybody. I greet my family, my Igodomigodo family. I greet you all. I greet you all. I thank you all in the name of God and in the name of our forefathers. Today, somebody dey talk say this man cannot come out again. If he come out again, he go go jail, he go go prison, he go go this, he go do this. I don't hide anything they give. If they give me letter, I will bring it out. I will read it. You see, Oba look my eye. He went to police station. He went to go and report that I'm a terrorist. I'm killing people. I'm eat people. I want to come and kill his wife. I want to come and kill his family. I want to come and, he have, you know, Oba look my eye used to lie against many people. They put them in prison. Some people Oba look my eye lie against. So our people, they are so ignorant. If they have anything misunderstanding, they go and be reporting to Oba look my eye. So you are selling out your conscience and your birthright to Oba look my eye. You dey sell am out. So the information wey I hear today now say Oba look my eye get epilepsy. So this thing, I have been trying to confirm it. They say Oba look my eye is an epileptic patient. That is the reason why it's not working. Because they say when he do birthday, the time wey he do birthday, that time people come. Many about at which year? See, four, three times. But if he dey dance, you know, the epilepsy no dey hold am. I don't understand. See the guy get. Now, same imagine. Oba look my eye don't work. The wife don't work. I say, ah, in Germany, if you don't work, they will give you letter. They always give you letters. You come and work. Now I have known now the reason why Oba look my eye is not working. It's an epileptic patient. So the only advice I can give to you, Oba look my eye, now that you know you are an epileptic patient, why can't you stop this your nuisance and this your evil? Eh? Come and tender public apology to me. Do dig well, do him, man. I will give you that water for you to pray. Your life will change. So I never knew that Oba Lukman was an epileptic patient. Because before, people told me when they went to his party that he collapsed about three times. On one night, he collapsed three times. Say every time, na him dey collapse. Na him government say, "Yes, this guy cannot walk." Because he's an epileptic patient. Epilepsy, epilepsy. If na another person na get this type of disease, wetin dem go talk? The whole social media no go hear words. See type of disease wey you dey suffer from. Well, I have, na only me now I can cure you from this disease. I will help you. If you come out, that is the same thing that happened to my father. When my father was taken to Oba Palace to drink water for 5 days, and my father was hiding, because they tell him, they told my father, if my father confess, my father will die. I told my father, "You will die. You have to confess. If you don't confess, before I can give you this water." My father confessed. Since that very time, my father confessed. Now, what don't you see? My father is okay. He's still alive, abi? Now they carry me go court. We are good to go. So anybody wey get epilepsy is supposed to take the proper medication. Or take a proper medication. Government, the doctor will not have you. We are you. Just try. That is, I'm just advising you. So you hear o, but I don't know whether na true say you truly get. If you know say you get epilepsy, come out, come talk, come out, so that me we fit help you. So that the day you go fall for step, wawa fit want to hear the road there, road the more steady wo for. They too buy iPhone, oh, na only God na him know. So thank you very much. Let us talk about the business of the day. Today I want read about the. Well, let us discuss about history class today. I post something on my Facebook wall today concerning our history. Something about our history. I write like this. I want to explain what I post, and I will see that from book. Oba Eweka the First of Benin left the instruction behind that, I repeat, Oba Eweka the First of Benin left the instruction behind that at his death, his body should be taken to Ile-Ife to be buried alongside by his father, Oba Oromiyan, who was the sixth Ooni of Ile-Ife. Since then, all the head of Oba of Benin were taken to Ile-Ife for proper burial in a place called Orun Oba Ado Shrine in Ile-Ife. Upon investigation, in November 2018, the Orun Oba Ado Shrine has not been entered into since 1888, when Oba Adolo, father of Oba Ovorame, head was buried there. So I want to explain. I want to explain something to una about our history. The first Oba of Benin, the first Oba of Benin, the name is called the first Oba of Benin. See, in our language, Oba is not our language. Oba is a Yoruba language. So I just want to teach you short history. The word Oba, Oba, Oba is a Yoruba language. Oba is a word that comes from Ile-Ife. It's not our language. So the first Oba of Benin, he was not Oba of Benin. He was Oba of Use. He was Oba between his people. We were not having Oba during this time. What we were having was Ogiso, which is Ogiamien. So we want to explain about short history about our own people. So my people, Ogie, Emaminaga, Ogiamien, Amioba, Wigodo, Migodo. The word we have in our land is not Oba. Oba is a Yoruba word. It's not from our land. So that is the one, number one. The first Oba of Benin was the son of Oba Oromiyan from Ile-Ife, a foreigner. Before the coming of Oromiyan, it has not been documented in our history that Ogiso owns the whole land, that everybody under Ogiso were slaves to Ogiso. There was never a time Ogiso was using us for human sacrifice. Ogiso never sold us to slavery. All the kings we are having never sold us into slavery. They never participated in slave business. Nyama hienima. Amahima. We were never being sold into slavery. So the first Oba of Benin is the son of Oromiyan. Oromiyan is a prince from Ile-Ife. He's a Yoruba man. The Yoruba people told us that Oromiyan great-grandfather, the great-great-grandfather of Oromiyan is Oduduwa. The Oduduwa came from Sudan. How can a somebody who come from Sudan is now our father? Are we from Sudan? I ask the general public, are you from Sudan? We are not from Sudan. We don't have any, because the Oba of Benin came from Sudan, they went to go and be writing history book that they come from Sudan. My brother, we are not from Sudan. We are no anywhere related to Sudanese. We don't have the tradition of the Sudanese. It's only the Oba people who maintain the history of Sudan and their tradition. Where I will come to that history. So I want to explain to the general public. The first Oba of Benin, the name is called Ado. The name of the Oromiyan first son, the first son of a Yoruba prince, Oromiyan. The name of his son is called Ado. It's a Yoruba name. That is the Yoruba name they call Edo State today. You ask these people, what is the meaning of Edo? They will tell you that Edo was a slave. He was a servant of a Yoruba man. You see what these people, when you ask them the question, they'll still be barreling, beating around the bush. The history of the name Edo, I want to explain the meaning of Edo. Edo don't have meaning in our language. Igodomigodo have meaning in our language. Idu have meaning in our language. But Edo don't have meaning in our language. Edo is a Yoruba word which means Ado, just like the way we have Ado Ekiti. Ado is the first son of Prince Oromiyan. That is why the Oba of Benin was claiming ownership of the stool of Ile-Ife. When that late Oba Sijuade, the late Ooni of Ife, was alive, when Oba Erediawa visited Ile-Ife, he went to go and sit on the throne, the seat of Ooni of Ife. And the people of Ife say it's an abomination. The reason why Oba Erediawa went to go and sit on that throne, he is the first son of Oromiyan. So they said it's an abomination. That's why when Oba Erediawa want to die, he died for almost about 6 months. Today he will die. Tomorrow he will wake up. His leg was rotten. He was a madman. He died as a mad person. All his body was rotten. He died a very shameful death. You understand? So what we say, the word Edo is a Yoruba name, which means Ado. Ado have a meaning in Yoruba language. We are answering a Yoruba name. Edo State is not our name. The name Edo is a Yoruba name. That's why they are saying that Benin people are Yoruba. So there is a difference between the indigenous people in Edo State and the people who came from Ile-Ife. So this is what we want to teach today. So anybody who have a question, you can always ask as I am teaching you. So first and foremost, we start with the word Edo. Edo, the full pronunciation of Edo is not Edo, it's called Ado. The first son of Oromiyan is called Ado. That is the first son of Oromiyan. Or the first son was born in Ile-Ife. It was Olia and Idohen who went to Ife. Nobody sent them to Ife because when When Oromiyan came, captured most of our people as slaves. Ado was giving birth to Ile-Ife. Then the rebel, the people, just like we have Boko Haram in Nigeria, these people, Idohen and Olia, they were the rebellions. There's Boko Haram, terrorists. They were rebelling against our indigenous king, Ogiamien. That is how they went to Ife to go and beg Oromiyan to give them their son. Nobody went to meet Oduduwa. Nobody knows Oduduwa. Oduduwa is not from our land. So they went to Ife. So how Ado was brought from Ile-Ife to a forest, a place called Use in Ego. He was not brought to Igodomigodo to rule over us. We were not having Oba during this time. What we have is Ogia, Ogiso. Ogiso have a meaning in our language. Ojiso. Ojiso means Oje. Ogi mean king in our language. So we don't have those things they are saying that those things they are saying, Oba is our language. No, I am from Edo State. Oba is not our language. It don't have meaning anywhere in our language. It's a Yoruba word, pure Yoruba word. So let me go straight to the history. Ladies and gentlemen, I start with Edo. Edo, the full pronunciation is not called Edo, it's called Ado. The first son of Oromiyan is called Ado. And our own sister who gave birth to Ado, the name is called Eyinmide. Our name and Yoruba name is not the same name. Our ancient name and their own Yoruba name is not, we are not from the same, we are not from Sudan. No, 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 we don't have any trace to that side. See, our sister who gave birth to this Ado, they must answer their father name. The mother is from our lands. The mother come from our lands. Eyinmide was buried in Ile-Ife, was not buried in our land. Let them come and show us the grave of Eyinmide. Oromiyan have grave. Oromiyan, the grave site of Oromiyan is in Ile-Ife. Let them come and show us the grave of Eyinmide. For you to know that they are a bunch of liars. Ado, they call Edo, is a Yoruba word, is Ado. When Ado came to Igodomigodo in the forests to meet with, just like the Boko Haram, the rebellion. So we are rebelling against our king, Ogiamien, which is Ogiso. Then they marked him there as a rebellious leader to lead the terrorist group. When he came, he doesn't speak our language. Those versions, they were saying that Oba Eweka the first was a deaf and dumb. These people were full of liar. Somebody who is deaf and dumb, he cannot speak. And when he want to speak, he speak Yoruba language. Who is fooling who? When he came from Ile-Ife, Oromiyan did not give birth to deaf and dumb. People should stop lying against Oromiyan. Oromiyan first son was not a deaf and dumb. He was talking. He don't speak the language. He was speaking a Yoruba language. They said they want to play marble. They call it Ahwe in our language. For that marble, if you don't play that marble, they become Oba. We don't have Oba in our side. It was a family business, just like we have Boko Haram. They are northeast of Nigeria. They have Boko Haram there. That is how this thing dovetails. The place was called Use, and the name still remain Use till tomorrow. When they play the marble for him, then he win. He say, "Owo mi ka." I succeed in catching, killing. That is when you kill the seed, you throw and hit the seed, succeed. Owo mi ka means succeed. That was the word Owo mi ka. Our people don't know how to pronounce a Yoruba name. We call it Eweka. I don't know. Please share this video. We are talking about history now. Eweka. The first Oba of Benin is called Eweka. So they cannot even change that name now. They have changed Oromiyan. They have changed Omononya, changed Oromiyan to Omononya. They changed Ile-Ife to Ilefan, but they cannot change Owo mi ka. Who is fooling who? Who dey fool who now? Owomika na him be Eweka. Dem no fit change the name again. Shame on you, shame. Iwe ya gasi wa. Una no fit come change Owomika to Owo Ameka. Na for say na sabi change something well well. Thank God now say the name still remain till tomorrow. Owomika, a Yoruba words. The first Oba of this Ile Ibinu, it's a Yoruba name. The real name the father gave to him is called Ado, which they call Edo State today. His name, his nickname, Owomika, title, they call him Eweka. So if you don't know the history of Edo, the meaning of Edo, I don't know if somebody will tell you this history, but most of you don't want to know where you come from. You want to be a slave to an alien. And you are proud to be a slave to an alien in your own ancestral land. That will make you, you will remain a goat all the days of your life. How can you pronounce with your mouth that you are a slave to an alien, to a drug addict? Who betied you? Who betied you? And you will come to Europe here, you come and say Italy is racist. God punish you. You are a fool. An alien, alien man. And you see your life. And they will tell you, say you be senior. You just come out, Esan, we senior Esan. Na we senior, you just, God punish you. Who is senior? Idiot. Where they for write am say na you senior dem? Show us the book. Show us the history. I will give you 100 euro. If you can show me the history, how you take senior Ishan, or how you take senior Urhobo, or you come take senior Igbo, I give you 100 euro. If I don't have 100 euro, I give you my phone. I swear to God Almighty, when you cannot produce that history, God will punish you. If you ever say it with your mouth that you are senior to Ishan, or you senior to Urhobo, or you senior to who, God will destroy you forever. So shall it be. He said, you are not senior to anybody. We are equal. Everybody is equal. Nobody is senior to anybody. Somebody wey you senior for age with 20 years or 50 years, you go come carry kola come say, na Oba, na he tell you say na you senior who? Don't you know you are a mugu? You are a mumu man. You say na mumu man. When it come to the oil wey dey Edo State, you are not senior. Na Oba family na dey collect the money. When it come to the land, na dem na be senior. But you only be senior for kola. No say you're mumu. You are a mumu man. Say your mumu never do. So let us go back to history. If you don't know the meaning of Edo, I have just analyzed it for you. Now the meaning of Edo, Edo, the complete meaning, the complete pronunciation is called Ado. Ado is the first son of Oranmiyan. And we are now bearing a slave master, a slave name. That is because we are the greatest Omozuo of the century. How can we be bearing? We have fine name, Idu State. We don't call our state Idu. We don't call our state Igodomigodo. But I will not blame our forefathers, because it was the influence of Obafemi Awolowo that they used in manipulating all those things. It was the influence of Obafemi Awolowo, and now they are not even denying, if not for the influence of the Ife, nobody could have known the Oba. This one could be flushed out from our land for many years ago. So now, we have finished teaching you the history of Ado, who is the first son of Oranmiyan. So if the Oba of Benin have to come out and be talking that he's the first son in Ile-Ife, you should tell the whole world the truth. Stop fooling yourself that you gave birth to Ogiso and you also gave birth to Oduduwa. You gave birth to Igbo. You gave birth to Ijaw. You gave birth to Itsekiri. When it comes to land disputes, you no longer give birth to Itsekiri again. Before you say you gave birth to Ijaw, when now come to Ijaw people, you want to collect their land. Now you don't give birth to them again. You didn't give birth to Ijaw. You didn't give birth to Itsekiri anymore, because these people, they don't allow you to take them as fool, just like the way the Ile Ibinu people have been be fools. Because they don't gree make you catch them mugu. Because the Benin people, they are the name, the word Benin. It should not, somebody dey answer slave name. You also see now Ovioba, slave to Oba. So now I have explained the meaning of Ado for now. So I go to the history of now that Ado na be Eweka Oba, the first Oba. The first Oba of Benin, after he become Oba, before he died, before his death, he write am for there. He say, on no condition, go to Igariba book page. Let me first of all introduce. You see, that is what we're asking Imasuen. Those people who say they are teaching the history of Benin, we are begging you, please come and show us the book. Tell us the book you are reading the history from. Because history is a past event which is being documented. Igariba was born in 18th century. Who documented our history? Is a revered historian. We have another historian from Esan. We have another historian. I don't want to mention their names here. We have historians who were born in 18th century. Or when the history was still fresh in their memory, they documented all our history. In those days, we don't have any other thing we do. In the evening, we stay outside. We start teaching history. There was a time, Ogiso, how Ogiso reigned. I was also grow up in my village. We have never, I've never come across the history of Oba Benin was this. But even up to 1980s or early 90s, when we sit down outside, they will be teaching us Ogiso. And if you want to hear this history of Ogiso, go to Ukwuani people in Delta State. They know Ogiso. Go to the whole of Delta State. The Ogiso still remain in their memory. Echi Ogiso Kporoma. They still know Afi Ogiso Kporoma. Oyi raw. If you see Ika man, ask am say, "Im mama wetin tell am about Ogiso, Afi Ogiso Kporoma?" We dey call am Echi Ogiso Kporoma. The Ishan people dey call am Echi Ogiso Kporoma. That Kporoma still remain inside our mouth, no change. Thank God say, you see, nobody dey fit dey come out now say, me go even read from book now. See book, this one na Igariba book. Igariba book. See, Oba Eweka the first. This one, the man wey write this book, this is Short History of Benin, written by Jacob Igariba. Jacob Igariba was a servant, a slave to one of the chief who killed the white men, and the chief was tried according to the rule of engagement and according to the fair hearing, and was killed because he was a murderer, he was a terrorist. He was a terrorist. So the slave who survived those slaves, that the British took those slaves to Europe. These people went to Europe, to England, to learn how to read and write. He came back. Igariba came back. He started moving from everywhere to everywhere in 18th century to 19th century, early 90s. He started documenting our history. After Igariba finished documenting all those history, in 1936, Jacob Igariba was honored. And this book I'm holding on my hand was read in Oba Palace. And Igariba was even afraid to even put more horror. These people, they are terrorists. He was even afraid to explain more higher, further. It was because the fear, he horror from the beginning of this book to the end. Na so killing, killing, killing. There is no one place where they for not kill person. From the beginning of this book to the end, Oba na him dey kill person. I don't know wetin be the great kingdom. That is what I'm asking now. Say kingdom of killing people for human sacrifice. Na him be this, na him be history. And we don't have history where Ogiso was using us for human sacrifice. We don't have any history like that. So the first, if you are watching me around the world, the first Oba of Benin is called Oba Owomika. He's a Yoruba man. And his father is a Yoruba man. His father is from Ile-Ife. His father is called Oromiyo. Owomika is not our language. The father name Oromiyo. Oromiyo is a Yoruba name. So how can we give birth? How can we? No, we are not Yoruba people now. So they just want to continue to deceive themselves. So let us go to the short history. The first Short History of Benin, written by Jacob Egharevba. Egharevba was honored with a chieftaincy title in Oba Palace because of this book. This book merits Egharevba to become a chief in Oba Palace. Egharevba is a great man. We always try to remember him. If not Egharevba, people like this useless Oba of Benin come out to say he gave birth to Fulani. He is the one who gave birth to Ghana. People will just believe him. This book I'm holding on my hand now, this Short History of Benin, they have, ija, they try to change the history. First edition, second edition, third edition, fourth edition, fifth edition, sixth edition. They call the edition and the edition and try to remove many, many, many things for inside. Try to bend am, but brother, Omagiaye bend. The thing no let them bend. So this book is certified. If you even look the book, you will see they put their useless Oba for there as for the front. You see am? They put their useless Oba for the front. You see am? These criminals Oba, they dey edit am, they edit am. So wetin we dey talk now be say, make I dey tell you now, this Oba of Benin, they are from Ile-Ife. Those Benin people wey no know their, wey be idiots, wey they no fit dey ask their mama, wey baba, na Oba, na where e for come? Na Yoruba man. They know. But you know, they surprise me. So they are so stupid. Foreigner, alien. What is the difference between Oyibo people dey rule us than these criminals, animal, idiots, fool? Na be your second. Who we are? I dey vex for here o. See, this is the book, Short History of Benin. I have it. I have it. First edition, second edition, third edition. If you want me to send you the first edition, I will send you the first edition. I will send it to you on WhatsApp. All you have to do, you have to arrange it very well in PDF. I will send you. I will send you the first edition. Then this third edition, I would also like to send you the third edition. You will see second edition. So you try to arrange all in PDF, eh? From WhatsApp, you arrange that for PDF. You will go dey see how they did it. They just, they be liar o. Ore, oro, gbua. So may I just go straight, my brother. The thing dey make, e dey boil me. See how our people don dey for slave for 800 years. I dey try to bring them come out for slavery. They say don too tey. They say make we leave Oba like that. Make Oba, make he sell all, he and his family sell everything finish. And if you are watching us today, the reason why the Benin people are suffering all over the world is the Oba. I swear in the name of God, if I lie for this thing wey I dey talk so, let me die by accident. Let God destroy me and my generation. The number one problem we have in Edo State is the Oba of Benin. If I lie, let me die. In short, accident, kill me tomorrow. Oba of Benin and those in useless brothers. Na him dey sell our land, dey collect the whole money for oil. But our people are living in America. They see the way Martin Luther King, who is a black man, fight for history. Fight for history of his land. Why are people being fool? Twelve. Make una no let them dey talk, anybody dey talk about talk, but make una no let them enter una house. If una let am enter una house, na God, in short, I no wan swear for una. Una no get sense. Fools. Una go come another man country. Jimmy na racist. Jimmy, who be racist no better pass Oba Benin. Racist no better pass Oba Benin. Go come and read the history. When you read this book from the beginning to the end, you go curse the day when you call yourself Benin. You go curse that day. Make that day, make it never, make that kind day not exist again. Somebody will kill your generation, your ancestors. Na him be your God. Na God go punish you. If you call Oba Benin God, na God go punish you. You open your mouth, take call that stupid man God. God will punish you. Fools, you must wake up. The Bible says in the beginning of the kingdom of God suffered violence, and it was taken by force. I have my own loyalists. I have people who are loyal to me. So you can be looking down on me. It can never enter me. I have told you people before that we are going to organize our youth. That is what we are doing today. We have our own men. who are loyal, who are good to go. I see one idiot come out for Germany. He say me get my own youths who are loyal to me. They brandish guns. You are crazy. If Oba of Benin can have his own Izobo as a vigilante, what stop me from having my own? Are you crazy? Oba of Benin have his own vigilante. So what stop me from having my own? So I am Ogiso. So let us know, see who is going to win this battle. Me, I'm Ogiso. So if the Oba of Benin can have right, who permit the Oba of Benin to have his own vigilante? So what stop me from having my own vigilante? I have created my own vigilante. And the purpose of my vigilante is to set our people free from our land. I have did it. Today we got one of our sister donated, one of our brother donated 50 euro today. One of our sisters said he's going to donate 50 pounds. This money we are talking about now, we continue to appeal for support because I wanted to order our Igodomigodo vigilante to strike those cow, those terrorists who are raping our women. But when I look, the resources was not enough. The money was too small because they have to buy groundnuts, carry Hilux, back up, arrange up to go into action. But our people, I don't understand. But I will continue to seek God guidance. Make God touch this Ile Ibinu mixed blood. Make they get sense like normal human being. So we have our own defense. So may you wait. A little drop of water make an ocean. A Rome was not built in a day. We get our own security. Una see am, abi? If you never see am, I show una. Ma Morima, una hear, before I continue the history. Say, because all of them not come comment. Abraham, we get to, because na me order, they say they no carry all those the other side come out because of security, something. All the money wey me I just see, na security, and we must secure our fatherland, and we must secure it. So let those fools who are living in America, living all those around the world, who are be fool, fear, fear. Fela say you go fear for the thing you no see. We fear to fight for freedom. We fear to fight for liberty. I no want die. I want enjoy. Papa dey for house. This Germany was built on foundation of freedom. This Germany. So you are a fool. You want to come and die, and your children will also die the way you want to die. So one family will be collecting the whole money in Edo State, and while you there in America, you are not supporting Ogiso, and you go and be donating money for Adeboye Church, or you go and be donating money for Sowore. When it come to you, somebody is trying to liberate your ancestral land from those criminals, and you have been there as an idiot. Fools! What happened to my face? My Facebook picture, what happened to my Facebook? Abi they hack am. Man, no vex o. My Facebook just chip off once. God is great all the days of our life. Make I off am, make I on am again. Abi the phone off. Wait o. Una wait o. My Facebook just off one. If you will use another Facebook to do am again. We are good to go. Why not? E off. So use this phone to do am. No problem. We will do am. God is great all the days of our life. I never first see that one before. Once phone just switch off once. God is great. We have to use another phone. Let us use this. Let's try this. Wait. Oh. We have to try this phone. We don't know what happened to the phone. Once it just off once. I just tell you, wetin happen to this phone now? We wan teach history class. Eh? Come on, delete that one, the first one. Please, sorry, we must start again. Now, this one a magic. We automatically just the top, the thing just switch off. Never seen this kind of thing before. God is great. Yes, we go. Here we go. We go and we go. Thank God say I get another phone. This message must be delivered. Ah, yes, I will restart all again. Wait. We must go forward. Everything I don talk before, I come restart am again. I just tire. Which kind yeye so be this one? 'Cause this history that I wan teach now, una don carry una bad head come, make una come dey block the history. Eh? I go start am all afresh. No, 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 no level. Eh? Okay, I don use the other phone to do am. Okay, make I just go straight. Please, if you are just joining me here now, let me just go straight. I restart all again. Good evening, ladies and gentlemen. Today, I want to teach you about history of the first Oba of Benin, and we start from the meaning of Edo. Edo, the full pronunciation of Edo is a Yoruba word. It's not called Edo. The word is called Ado, and the Ado was the name of the first son of a Yoruba prince who came to fight war in our land. And the name of that prince is called Prince Oromiyan. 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 It's Prince Oromiyan. So, from Ife, the great prince of Ife. So, that is the meaning of Edo. So many of you from Ishan, you don't know the meaning of Edo. Many of our people from all over parts of Edo State and Delta and all, they don't know the meaning of Edo. So I have just told you today. Now that one, that is the meaning of Edo. So if you have not known the meaning of Edo today, please, you have known it. Please share this video. And the second word, we want to, the word Oba. Oba is a Yoruba word. It means king. And if you look at the words, Omo, Omonoba ne Edo, Uku Polopolo. See, let me explain this line for you. Omonoba, the real pronunciation is Omoba, Omoba Ado. This Omoba in the Yoruba word mean the heir, that is the prince. The prince, that is the heir to the prince, that is king. Omoba. You see, the Yoruba man say Omoba. It's not Omonoba, it's called Omoba. Omoba is not Omonoba. So these people are just being fool. Because they don't want to, they don't know where, I don't even know where we have fool so much among our people. This is where you come from. Tell the whole world the truth. Why are you lying to your whole world? You gave birth to Oduduwa, you gave birth to Ogiso. So the word Omo, Omo, see, they want to tell Oba Benin, Omonoba Nedo, Uku Akpolo, is lie. That is not the real word. The real word is called Omo, Omoba, Omoba. Ask a Yoruba man, he tell you the full meaning of Omoba. Ado, see, Omoba Ado, that is the crown prince Ado, Omoba Ado. Ado, you see, listen what I'm saying now. Omo, you see, we don't know how to pronounce this well. We say Omonoba Nedo. Oh, no, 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 no. His word is Omoba Ado. Uku. Uku is a Yoruba word. Uku mean a man that preside over many deaths, or somebody wey dey preside over killing of many, many people. That is Ogiuwu. That is called Uku Kpolokpolo. That Kpolokpolo, that is not the right pronunciation. It's another Yoruba word. You see, this is the praising how the Yoruba, the only person who they say, Iku Baba Yeye, Iku Baba Yeye is another son of Oromiyan that they hail like that. Because they kill, preside over many deaths. The Alaafin of Oyo. See, you see these people that come to Oba Palace to come and say, Omoba Ado, Uku Kpolokpolo. You see, these are Yoruba people. So this praising they are giving to Oba is a Yoruba words. It's not our words. It's a Yoruba word. That is that one. Then the number three. Number three of it, the general language in Oba Palace up till 1936, it's a Yoruba language. Listen o, maybe some people no dey understand am. The language wey they dey speak for inside palace and Ogbe is a Yoruba word. It's a Yoruba language. See, they were speaking a Yoruba language around those area. Because if you come to Oba Palace, the shrine wey they get for inside there, na Yoruba words, language, na they dey worship am. Ọba méjì, you see they call Ọba méjì, Kábíyèsí o, all those. Have you ever come across those people who worship juju? The language wey they see, they say na they get Olokun. The language wey they dey use, wey they dey, how they call am for English? The language they are using to worship the Olokun, it all are Yoruba language. How can you own Olokun when you want to worship the Olokun? All the word that is coming out from you, you are used to praise the Olokun. All of them are Yoruba. Who are you fooling? You are only fooling the Ile Ibinu mixed bloods. Eh? And all those juju in our palace were Yoruba. And they are denying they are not Yoruba people. And the Yoruba people are laughing at them. You are being fooled. See, those shrines you see in Oba Palace, all of them are all from Ile-Ife. Look at the names. Oromilo, Oromila. Oromila is a Yoruba deity from Ife. Olokun is a Yoruba deity from Ife. Shango, Shango is a Yoruba deity from Ife, from Ile-Ife. What do they call the other one? Ayelala. My brother, Imeni. I no fit count am. All the shrine you see in Oba Palace, even Oshun, Oshun is from Ile-Ife. No, we don't have all these things. It doesn't belong to us. But they are not trying to be claiming some. Iwotan is Aija. Is Oromiyan from Iwotan. How come Oromiyan now, people now have Olokun in Iwotan? Who are you deceiving people? You stop this deceiving of yourself. That is that one. Oh. The whole juju we have in Oba Palace, they are all from Ile-Ife. It's not our civilization. This is civilization they brought from Ile-Ife. That is number one. Number three. Then number four, I stand before God and God of our people, God of our ancestors. There was never a time in the history of these people, Oba family who migrated from Ife, that they ever used goats to make sacrifice for all those juju. It has never happened in the history of humanity. Those juju you see in Oba Palace, na human being, na dem dey make sacrifice put. That is the question we want to ask Imasuen to come and explain to us. Historian, Ile Ibinu historian. Which sacrifice, what were they using to make all those sacrifice? We are all human beings. So if person na only Urhobo, na lie. They were using Urhobo people for sacrifice. They were using Ile Ibinu, and they were using everybody for this human sacrifice. And how come we now have juju in our villages today? Do you know? I don't know whether people are ready to learn from history. Some Ile Ibinu people are the most useless people God have ever created in this world. They will see the truth, they want to die as an idiot. Somebody is enslaving you in your homeland, and you will run from your land to come and be fighting a white man. That you are an idiot. You are the greatest idiot for the God have created in this world. And you will remain, in short, you are a fool. We have oil in Edo State. In the one they have in Delta State, everybody have access to it. Oba families controlling all. And you cannot even ask how many oil well we have. No. But you come and be asking how much they pay for asylum house. And the Nigeria have, God will punish your heads. When you know that your problem is from the Oba, and somebody come out and said, "Yes, let us fight for our right," and you say you want to remain as idiot for all the days of your life. It's not me who call you idiot. It's you who is using your own hand to be a fool for your generation. Just look what is going on in Edo State. It doesn't happen in Yoruba land. Ooni of Ife cannot go to another person's village and so he is Ooni, he is Orisha, Orisha, he owns the own lands. How stupid we are the, I beg, I beg, I no wan talk. Fools, the Ile Ibinu mixed blood. So let me maintain the history for you. You see, in those days, they want to conquer through all means. I don't want to go back to many, many history because I'm very good in history. They go carry wood, ordinary wood like this, wey they carve for Igbesama. They go carry wood, they go put water of human blood, put for the wood. They go carry am come your village. They go say, "This one na Ovia." Anybody wey do this one, all of them go go dey sit down for there. Ovia, Ovia. And if you look, most of the world wey they worship all those juju, all of them na Yoruba words. You know, they ask them, "What is the meaning of Ovia? Where did Ovia come from?" I know the history. That's why they carry am swear for me. Stone wey you see say dey come, no fit blind your eye. Because I know all those things na fake. Na fake, dey poison people. Since I challenge Izobo Gbadana, you know they do Awo Swamba again. No, we invite you go there, na be you are. If they invite you go there, na God go punish your generation. Wetin you wan go find for that kind place? Smelly place. They say, "Hey, come here. Wait, wait, some of you." Na there be court. You are a mumu man. Please share this video. So na so they call they do am, they go carry am go for Oba Palace, they will use their human blood something take touch am. They will say they go put that, they go collect grass from inside bush. They will say that this one na Ovia, this one na Agbago, this one na Olokunuru Nigbe, this one na, shut up your mouth. Olokunuru Nigbe wey they cut something for the smelly wood for Oba Palace for Benin, they carry am come put am for Onigbe. They say make they go dey worship am. Idiots. Dem say this Olokun no dey gbey. Why dem no swear that for me? See, I stand. These things are all fake. The ignorance of our people, na im make dem dey die. The way people were dying under poison, dem go put kola, dem go use leaf. Leaf dey wey be say dey poisonous, wey dem go take rub the kola. If you eat am, e no go kill you, but you go suffer dey sick, suffer dey sick. Dem go dey eat medicine put. Later you go come die through way. You say na the juju kill you. Na juju. But if the juju dey work, I see me dead. How many years now? 3 years now. Make dem carry the one wey dey kill person today, today. Make dem call am for me. The juju no go kill anybody. Useless people. Me dey even dey see. Me dey curse Oba, say Oba, na God go punish you. Oba, you Oba and this Onogie wa asun Poor. Why una no carry the juju say una no fit curse me? I dey curse una. Juju, juju, una no fit curse Ogiso. And now Ogiso, juju come kill Ogiso. Una for go tell Ojuju like that. Useless people. Useless Ayoyowa. Idiots. Una think say maybe una carry me go court. Una don try juju, juju no work. Una carry my papa, una go use am take drink water. I fetch water make my papa drink, and my papa no die. If wetin una wan do again? We dey help build house for that woman. Why una no go destroy the woman house? Say na Oyanba build am. Idiots. Come on, get out there. Say na me. Na I come stop. Me no dey talk to you again. You are, na we beside you, idiots. So now we talk about, we go further. The first Oba of Benin, the name is called Oba Owomika, a Yoruba man. Before he die, he make a, what do you call it? He make an order. He said on no account, make dem bury him head for our Igodomigodo. He said, I wan read am wetin he talk. E dey Gariba book. See, me, if I dey talk, I dey bring proof. So if dem dey talk their own, make dem go bring their own proof come. On him na how you say we dey talk, we dey bring proof come out. Make dem go carry their own proof come out. So before the first Oba of Benin die, see wetin he talk. A Yoruba man o, dem dey deny say no be Yoruba man, fool. I was war. He say, see am, page 11, see am, Short History of Benin, page 11. See wetin the first Oba, Oba Eweka the first, see wetin he talk. This is what the Oba of Benin said. He said, at his death, the first Oba Eweka the first left a strong order that his remains must be taken to Ile-Ife to be buried with his father, and this order was carried out accordingly. Since then, the remains of Oba of Benin, the head, were taken to Ile-Ife. Were taken to Ile-Ife in every third reign. See am. He said his head, the head of the Oba, the head of the Oba of Benin must be taken to their land where they come from. Na there they from come. The place is called Orun Obado. I paid money for people to go and video that place. I think una still remember when I pay money, make I show una the video. Now, I don't know why our people no dey wake up. Ah, God, man, I must. If na other tribe, dem be like una be mumu, so wetin una go dey talk? Ah, God. Ah. Hi. Make I show that. Orun Obado. Orun. Orun Obado. Na the guy wey sit down for me be this one. Eh? He wan zuo gbe wa gbona. See. Make I first show una the picture first. See the picture. See the pictures. And the pictures be this one. Make I just show una the direct video. I know how much I spent for it. I pay bribe. Make dem fit take bribe all those Ile-Ife. Make dem go show us the place. I pay, but upon all those things wey I dey do, our people no see the people dey for America wey say come and say, "Oh, let us move forward." People dey for Canada, people dey for Europe here, oh. But they just be move. No dey see say freedom supposed to come. Wait, una no get sense? No be all of una. Many of una no. Why? We were here. Okay, who is sponsoring me? Nobody dey sponsor me. Na me come out on my own. See, if I want do anything, I will still beg una, una help me. No, okay, una show me one person and say na this person na dey sponsor me, na dey give me. Show me one person. Nobody. Somebody come out, come dey tell una truth. Una say na wa wuyo vien. Oba wey come from Ile-Ife, una say na him go dey sell all una property, una oil, ozuo. If you see send him brother come Canada, Edo dey, we are celebrating, we are with second kingdom. God punish you. How you take be second kingdom? Do we have kingdom in Nigeria? Who is idiot? These are my people. I don't know where we come from. I don't know wetin Oba Benin bury for our land, make our people remain slave forever. What we are told, they say anytime they are using us for the human sacrifice, they will hear Zuwaimawa. Anytime now, we want, instead of us to fight these criminals people, we are only killing ourselves. They are making sacrifice. Man, really, be my wa, so that make them. You never hear say they kill Oba children one day or they kill anybody. Now we go to kill ourselves. Izobo. I know how many people that one we don go carry now. They put am for vigilante. Anytime they need human being for palace now, na Izobo now, na he go carry human being. Make go give Oba, make take do human sacrifice. It's a part of their tradition. Now we see the government of Edo State don already give power to Izobo. Na he be operational head, general operational head. So to anytime wey the Oba Benin take need human sacrifice, na to just go inside Izobo. Person wey dey go, the only one, enter motor, enter motor. They don give the gun. The responsibility, the work of Izobo as vigilante is they have Fulani herdsmen inside the forest. They no dey go there. Na to dey intimidate our own brothers in the name of vigilante. Na to dey oppress us. Na that one. So make I show una the Orun Oba Ado. See. See. Hello, listeners. You are welcome to a sacred place called Orun Oba Ado in ancient city of Ile-Ife, where all the remains of all Obas of Benin are buried until about 2 centuries ago. This place is referred to as Orun Oba Ado. Orun means heaven. Oba is a Yoruba word for king, while Ado is a dialect pronunciation variant of Edo. So the English translation for this sacred place is Heaven of Edo Kings, because it is a burial site for all Edo kings until about 200 years ago. Since Oba of Benin Eweka in 1935, when any Oba died in 1235, when any Oba died in Benin City, the head was cut off and buried exactly in this place, in Ile-Ife. In return, a bronze replica of the head was sent back to Benin, where the rest of the body was buried. This continued until Oba Ovonramwen Nnabuize died in exile in Calabar. You see am? I pay money. You see, people dey talk and say, "Na lie, na lie." I pay money, give money, say make dem go Ile-Ife. They go video this place. I pay money. But I don't know. Wait, wait, bless they owe you. I no wan reveal some secret for that Benin there o. I just dey keep am. Wait time reach, I will come reveal some secret. E get one particular place where Oba Benin dey use human being dey do sacrifice for Benin there. And do you know wetin one chief tell me for palace? He say that they use people take dey do human sacrifice because make we remain as goats for all the days of our life to Oba. So that, you know, say Oba Benin wey you talk, governor, na Dangote, na him make up. Just imagine. A alien man, na him be our God. Alien. Instead of us to continue to make Oba Benin our God, no go carry Fulani, no go, me, I'm ready o. Me, I will personally go to Sultan of Sokoto, make give us Fulani man, mo come put for emir. Instead of us to become fool to these bastards, let us go and take a Fulani man as our emir. What is better? I'm asking. I'm making an example. I'm not saying we should go and take Fulani man as an emir. How can we be taking this criminal to be selling all our inheritance and you are there, you have been a fool? And you want to wait for them to come and catch me and move face in say prison. Who does that? If you go to prison for Mandela, Mandela no go prison. You dey craze, Oba God go punish you. Come do, you are a fool. Say you want kill me. Now you no fit kill me again because you use court still dey pursue me up and down court case. That is to show that you are all those useless Enogie people are bastards. I will fight for my people, even though you have been making human sacrifice on them for them to remain blind forever. I know many of them are watching, but they are blind people. They are blind in their hearts because I was once like them before. Even the first day when I was in dream, anytime I'm dreaming, I will be dreaming, seeing our forefathers telling me, "Fight this fight, go and fight this fight. We are behind you." When I wake up, I will see the Oba, say Oba. I will see, I will retrieve. I fit say daydream again. The God will see, the God of our forefather will see, come meet me. Ogiso, go and do this, go and do this. I don think and think and I say, one day I say, no, I come out now, fight this man. The first day wey I first talk this thing, my heart, you know, see that fear go first dey. But I say, no, no, no. I must obey the word of God. That is what I am doing today. When Jesus Christ was alive, people no prefer am, people no value am. After he don die, hey, Jesus Christ, Jesus Christ, na so it happen. But today, we are alive. I'm calling on this Elebinu people. Why can't you support me? Let us fight for our fatherland. These people, they are not from our land. That's why they are selling all these things. And you are there, you are still afraid. Oba to pay, Oba to pay. I don't know where you Batokpe from. Eh? I don't know where for Batokpe come from. He make it wake zore. Eh? Thank God now say they no dey talk about Batokpe for social media again. Both Oba Lukman o. Any small thing, Oba Tokpe. Eh, Oba Tokpe. They no dey talk all these things again. So what I have explained just now, the Ado Oba Eweka the first is a Yoruba man. And we have the proof. And in 1936, the general language in Oba Palace, and if you still look till today, look the names of all these people who live around this area, they answer Yoruba name. The people, the name still remain today. Bamawo. Bamawo is not a Yoruba name. Bobizwa family, what is the name of their father? Adun. Are they not Yoruba people? These are Yoruba people. Their father, they are Yoruba. These people were the people around Oba Palace. And I want to also put it through to you again. This is an history class now. Prince Oromiyan. Prince Oromiyan came from Ife alongside with his followers and with his cousin, not his cousin, his uncle. The uncle to Oromiyan is now the Elawure of Usen. Elawure of Usen is senior to the Oba of Benin. There was a time Oba of Benin wanted to even kill that one and take over his land. Say he owns the land. And some idiots, thank God, say, even though, but many people are not with this truth, but they are remain idiotism. That is, they know what I am saying, that if you call them animal, they'll say, "Oh, we are not animal." How can you put a goat in your living room and you will call the goat, you call him Sunday, or you call him Henry? Can you call a goat Henry? Please answer this question. You will always call a goat a goat. Because this my people, they are not goats. They are even behaving like goats. Even some goats is even better than this, some of my people. Somebody in Esan land, Onojie of Uromi, His Royal Highness Onojie Atokpe. Onojie of Uromi cannot wake up and go to another person family land and say he come from heaven, he go and sell it. Oba of Benin will come to your village and appoint somebody. He say this one is Okao. He will divide the village into two. And these fools, they will not talk. They will not talk. Tony Kabaka will go. He say in the name of Oba, they don't work. They are selling all our foreigners. They are foreigners. They are selling everything. I call on God, say, "God, why do you create these animals? Why can't you destroy them?" God say, "No. Go and free them from slavery." I have come from the bottom of my heart. I said, "Oh, do you want to remain a goat? Or you want to be free?" This man, Oba of Benin, have tied your destiny. Look at the name of our land, Igodo, Migodo, the key to the kingdom. The key to the kingdom. This man have used the key to tie you people as goats. If I am an Urhobo man today, yes, it's because we sell them for human sacrifice. That's why this boy is fighting. The Oba of Benin went to my village and went to the next village and asked them that I look like Urhobo man. Am I denying it? I'm not denying it. I'm not Urhobo man. Are we all not from the same ancestral roots? Igodo, Migodo. Look at what the book says. When Oba Eweka the first, before he died, he said, on no account they should bury him in a, na emunye yoha, ovie ema, ew. Ah, eri ma bizuwa. He said, this is signify that we are slave. And we that are slaves now, we are now still telling the Ishan people that we senior them. I don't understand. So, any Esan oye, oye. So anybody in Esan land in the 21st century who will sit down in his Esan land and they want to break kola, he said, if a Benin man there, any Esan man who will try it, let me lay a curse on it. That Esan man, I want to use the power of our forefather to curse that person. In Esan land, any Ishan man who try that nonsense will die a mysterious death. He say, Any Esan man, any Esan man or Urhobo man or our aborigine, any of our indigenous person who is in your land, in Esan lands or in Isako lands or in any place, you sit down for your homeland. See this Oba family come to your land. He say they want break kola. He say na dem senior you, you eat that kola. Na that kola wey you eat, na poison na you chop. Na dysentery wey you no go get cure the days of your life. That is, you want the people who are there to also remain slave. It will never be well with that Esan man, because I have laid a curse on it. How can somebody who came from Sudan, eh? Somebody who came from Sudan, and he came through Ile-Ife, it's one of their family. He come to your land now, he telling you that he senior you in your own land, in Uromi. If you try it, God will punish you all the days of your generation. Nobody should do that nonsense anymore. How come that nonsense is happening? If it was true they senior you, how come the Oba Ozolwa, the head of Oba Ozolwa was removed in Uromi? Oba Ozolwa was, the head was cut off. The Benin Esan War. Don't you read it? When Oba Ozolwa was killing all the indigenous people he met in the land, was killing all the leaders. He went to Ekpoma. Oba Ozolwa went to Ekpoma. When he went to Ekpoma, what did he did? The Onoje, Oje of Ekpoma. He killed the Onoje of Ekpoma. He killed all his children, remaining only one. These people who were more Fulani, if you just Boko Haram, it's even better than these criminals. Read the history of Ekpoma. Esan oye oye. Ekpoma today, what happened in Ekpoma in those days? Oba Ozolwa in 14th century, when he was killing all those our traditional rulers, our leaders, he was trying to overcome all of us, and he was using our own people to be killing us, just like the way they are using Eiye, Aye to be killing Eiye in the name of God. And the Aye is killing Eiye, and who are the tribe they are killing? They are killing Igodomigodos. You see this trick they were using. When they went to Ekpoma, with the help of the Portuguese. Portuguese, where these people cannot withstand Ekpoma. Ekpoma will finish them. I swear with my blood, if not because of the help of the Portuguese, Ekpoma will finish that bastard Ozolua. What did they did in Ekpoma? 14th century. 14th century, about how many years ago? That is about 700, abi? 600, abi, say 600, 700 years ago. When they went to Ekpoma, they captured the king after enough fighting because they were having guns. The people of Ekpoma never have gun. And they cut the head of the Enogie of Ekpoma. They cut the head, and the head was kept in Oba Palace. This evil palace. They tell you tomorrow they give birth to you. Oyoba Wehin, you are a fool. God will punish you. No Ekpoma man come and take their children to the Oba. Who is idiot? When they catch, see, if I lie in what I am saying now, let God of my forefather destroy me and destroy me to my grave immediately. Ask somebody from Ekpoma, let them tell you the history. The history of Ekpoma, where we have where Ambrose Ali came from. The Oba of Benin, which are from Ile-Ife people, they went there, they killed the traditional ruler who was there, which is the Oji of Ekpoma. When they kill him, they capture all his wives, all the brothers of that king, all his nephew, all his families were captured alive and they were executed. Then see the tactics they were using. These people, Boko Haram are not like that now. Let us be truthful with ourselves. Boko Haram are not like this. Boko Haram is telling you convert to Islam. These people, they are not telling you to convert to all those Ogun, all those Sango. They just want to kill you. In 14th century, Onoge of Ekpoma was killed and the head was taken to Benin, and the family of the Onoge, all of them were killed. The wives, they killed some of the wife and they took some of the wife as a present. Oh, any Ekpoma man wey go call this Oba, Oba Atokpe, na God go punish you. See, any Ekpoma man wey go say Oba Atokpe, except you no know. If you know, the gods of Ekpoma, the gods of our forefather, Ogiso, na him go kill you. And you will never progress in your life. All your mate go dey progress, you go dey go backwards. Except wetin I dey talk so na lie. If na lie, you go progress. If no be lie, na truth. You from Ekpoma, upon this evil wey this Oba Benin do to your ancestors, and God go punish you. If you go kneel down before the Oba, and God go destroy you. You will never progress in your life again. God will punish you and destroy you from this to grave. If you see come, if they reincarnate, you will always remain as a madman forever. So shall it be. He said, when they went to Ekpoma, after killing all the family, they don't want that seed to grow. That, as you see what these people are doing, if the seed of the kingship, they never want the seed to exist anymore. After killing them, they capture many of these people. The people run to Ebudumu. I don't sabi to call those places. I will read the book again. They ran to different bush. People run away. Ekpoma was empty. All of them run. This one run, go this one run, go this. Everybody run for their dear life. Please share this video. Share the video. This one run, this one run, this one run. The Oba was happy. During this time, the Oba Zulaku sight one small boy. That was the grandson of the king of that Onojo. See, my brother, now they listen, oh, that was the grandson of Onoje of Ekpoma. Make una ask them wetin Onoje of Ekpoma do. Wey they wiped the own family out from map. That is the people you are calling your God will punish you. Na he be your God. Let us invite devil to come and be our God than this idiot to come and be. You, they say, no, let God punish you. See, now, after they have committed genocide, arrest many people which they want to give back to Portuguese. Because Portuguese was giving them mirror and cloth, this type of cloths. Bead, this bead. So if the Benin people are not fool, bead that were being brought by Portuguese, and Oba Benin is now saying you should not put it on your neck. That is it. You are in an idiot. These beads were given, if they give you two beads like this, you carry like 50 human beings to Portuguese for ordinary beads. Mami, why you zua wagbon? Now you say na Oba na you get the beads, so nobody go wear am, and God go punish Oba, Oba Nyavi, Ogivi, Ogiana, we wa hin, we. Show me for Benin say na una dey manufacture bead. Which industry? Come tell me. Which industry? Idiots. Let me go on with this. Please share this video. Share this video. In the history of Ekpoma, the Oba Ozolua in 14th century went to Ekpoma with the help of the Portuguese. Ekpoma people never did anything. We are peace-loving people. They go after the indigenous rulers of the land. They captured him. They cut the head. Then they capture all his wives, both the wives of his family. They never allowed, and they don't want any of the seed of that king to exist, so that in the future, these people will have indigenous king. Then, after doing all these things, they capture many slave. People run. People run for their dear life. People run. Go. I will name the names. Or the Ojeme, they call all those areas. People go run inside those places. So when they don carry out this massacre finish and capture many people wey they wan go sell for white men, Portuguese, they come see one small boy. Somebody come call the Oba say, "Look this small boy o." The spirits of the forefathers, Ogodomigodo, come touch this. See how a bloodthirsty Oba human being. Na him be the conquer wey they say they conquer o. They conquer Ekpoma. And tomorrow they dey tell you say na they born Ekpoma, na God go punish your generation. When you kill the king for there, you say na you born them. Na Ogun Wamuke Fere Ohin Agbue. How you take born Ekpoma? Na so they take carry that small boy. The name of that small boy, that boy was the grandson of the king of Ekpoma, Onoji of Ekpoma. His name is called Uda. Uda, Uda. That is the name of that great grandson, the grandson of a small boy like 7 years or 8 years old. They will even remove the head for human sacrifice. If I lie, let God of that land kill me. I dey provoke say our people be idiots. Say people dey follow light, una say na fool. Now who are who you say that one? Who are most when you say it? Who you people must run away from this darkness people. Fulani is better than Oba of Benin. I swear with my blood, I will cut my blood. Fulani people, they are more better than this idiot Oba of Benin. People who kill us, sell us, did all evil to us. And these people announce me say, "God, hey, if you sit down like this, people dey hail am." You are a fool. You are a woman. Let me finish the history of Ekpoma. Do you know what happened in that Ekpoma? Everybody know Ekpoma, where we have University of Edo State University, Ekpoma Ambrose Ali. That is where Ambrose Ali come from. Former governor of Midwestern region. That is an indigenous. That's why Ali have problem, because they know Ali is Igodomigodo. They don't want that thing to happen. They only want a mixed blood. Please share this video. What happened there? They take that small boy to Benin. And the spirit of our land touched that bastard Oba not to kill that boy. Then when they bring that boy to Benin, the boy come dey grow. So anytime they do wrestling, the only thing that they do that na wrestling. Gidigbo, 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 gidigbo is a Yoruba word. For you to really know, say the Oba of Benin is a Yoruba man. When you hear gidigbo, gidigbo, it's a Yoruba word because they bring all those tradition from Yoruba land. Anytime they do gidigbo, gidigbo, Uda. Anybody come from Ekpoma may ask what they call Uda. Uda, Uda Gbene. Uda Gbene. Now strong. Any fight wey he fights, he go fall them. Now he dey win. Esan oye, oye. Any fight wey he fight, Uda, he dey win. He go carry them, he go fall them for ground. One day, now the news come reach Oba of Benin say, "Ah, who be that small boy?" This Oba Ozolua come say, "Who be that small boy wey just dey win them, dey win them?" Because they no get any other thing wey dey please the Oba. Oba of Benin will sit down like this, they do wrestling, they do wrestling. And if they fall you, they must cut your head, they will kill you. They will kill him. Ah, God. I don't know why we see the story with the Bible, our own story, eh? Now it dangerous pass Bible when they run, go they meet Bible. Our history, eh? It black pass Bible. Why you people are do say dummy, Mrs. Dummy don't talk, or Mr. Dummy Mumu? Uda was very, very strong. Uda Gbene. He was falling people, falling them, falling them. Just win for the rest, they win. Esan oye, oye, indigenous. Igodo, Migodo was going. Now Oba say, "Ah." Then they come tell am say, "Come so who be that one wey just dey win, win now?" Then they come tell am say, "Na that Ekpoma wey you go that time, That boy wey you no kill, wey you say you no kill am. That one wey remain, wey you wan kill, wey you say spirit touch me, no kill am. Na him be this one. He say, ah. Na him come say, okay. He say that boy, he come send Yoruba people. You know say na Yoruba people na him full all those around that palace, all those wise. Na this job wey Zobo dey do so. He come send the Onojo of Ogwa. Una know Ogwa na, that Enogie wey dem drag comot for Ogwa, that bastard Enogie for Ishanland wey dey call Ogwa. No be Ogwa dem dey call am, Ogun. That idiot Enogie. That one, that Enogie wey dey near Ekpoma, wey dey call am, wey dey near Ebele. But na no be of Ogwa be Ogun. Na dem dey call am. The forefather of that one, na him send follow Uda as a wise. You know what you call wise? As a native doctor to dey make medicine for Uda. Na Uda take go Ekpoma o. They come welcome am. The grandson of the, he don, na only him one be the surviving him. Make dem call Imasuen, Imasuen, Imasuen. If you no fit talk this history as e take happen, na God go punish you. If you say make you change am, just talk truth. If you lie, God will punish you and your generation. Come and tell the whole world the truth. How e take happen for Ekpoma. Let them come and teach you the history of Ekpoma. The people of Esan want to know their history of Ekpoma. Come and teach them the history of Ekpoma. What is the black history? Don't hide nonsense. If you don't have this history, please call, write me SMS or call me. I will send it for you. I have the history of all the village in the East Ishan lands. I have all. Imeya. So, Uda, na they come carry Uda go to Ekpoma. Na people come welcome Uda o. Na Uda come give birth, come born. Uda come born. Na Uda na him pikin, na him be the Onojo of Opoji. Onojo of Opoji. You know na no Opoji for Ishan land na. Na Uda na him born am. I don't understand so. So, that man, that Yoruba man wey come from Wise, from Ife, na him be Onojo of, na him come, na him Uda daughter, Uda come carry daughter give to this Onojo of Ogun, abi na Ogun they dey call am, for wey dey near Ebele. Somebody should write it. What did you know? That Onojo wey dey smoke drug, wey dey go dey use army take dey disturb them that day. Wetin they call am? Onojo of Ogun abi Ogun. Na him come carry that Enogie. That Enogie, na him come, na that one come carry him wife. Uda come carry him daughter give that one, make him marry. Na that one na him be the Enogie of Ogwa. See, they come dey, you no understand so, na so that place take happen. All those Enogie, e take happen. So they massacre these people. So any Ekpoma man wey dey, make e call me. If you call me, tell us how e take happen. And if you say make you lie, na God go punish you. Because our people deserve to know who is the Oba of Benin. It's not your ancestor. I'm telling you, the Ishan people, any Ishan man who will say the Oba of Benin is his ancestor, please, it's not fighting. Go and bring the book. Show me. If you cannot show me, then you are a mumu man. That is the history of Ekpoma. These people are, they perfect the greatest genocide in the history of humanity. You see what they call them? They say, look at the flag of their flag. You know, write am for Google. Map, flag of Benin. Flag of Benin. See am? Flag of, flag. You write the flag of Benin. Flag of useless Benin kingdom. Write am. You see am? Na red flag wey dey for dey cut somebody head. See, look when the British come. When the British come, na human skulls na e full ground. Iwani Agbelewa. Eh? The Enogie of Ekpoma, him head was there. Enogie of Uzia. Okay, make I still tell una the one of, what do they call this, Enogie for Ishan land? Make I tell you Ozolwa history. Ozolwa don kill, what do they call this, Onojo of Ekpoma. Then he come dey move. You know say my brother, these people kill too much o. I no wan open the page, but I come dey show you people wey he kill. He come dey move towards Uromi. Because in history make us to understand that Ojiso Owodo, Ojiso Owodo have many wives. And the first wife of Ojiso is called Oahai. And the village of Oahai is called Elema, Imi, Imi, it's not a Yoruba name. In Sesevio, that is the village of Oaha. The language they were using to rule the land, the ruler, because the land wey we call Igodomigodo have many languages, and the language these people who call themselves Ile Ibinu name, the language we are using were Ishan language, Ishan language. Because the way we in Benin now speaking another language, because it was mixed with a alien language. They alienize our language for us. Obowe, Obavan. They now add Oba, Obowe, Okpioba, Okwoba. It's not supposed to be like Okpokwo. You understand? Not Okpioba. Igbama. Don't, all these things, they just try manipulate everything to mix it to the Yoruba. Oba Benin, Oba Nyagbon, Oba Nyato, Oba Zagbon, Oba. They mix everything in the Yoruba language. Even to the extent they change our names to Yoruba. Have you ever seen any Urhobo man who is bearing Oba Nyato, Oba Etin? If you can show me Urhobo man or Urhobo man who is answering Oba Nyagbon, Oba Dolagbonyi, Oba Esiagbon, Oba Kan, all those rubbish names, I give you 50 euro. Show me any Esan, original Esan who answering that rubbish name, or show me any Esakoma who is answering that slavery, conquering, what the idiotic names. I'm advising people who have that name to go and change it. Or we say Igbine, Igbine, Igbinoba, please go and change it. Igbinidu. Change your name to Igbinidu or Igbine Ogiso. Go and change these names. 'Cause you cannot be, how can you be Igbine, just Igbine Fulani, Igbine Madafodio? This is nonsense. This is nonsense. I ask you this question. Go and make your own research. Travel from here to Uromi. You want to look. If you will see somebody who answering Oba Polo, Oba Nyagbon, Oba Zagbon, Oba Zedu, Oba Kawaye, Oba Yuwana, Egbo Oba Waye, Igbinoba, or Ija, you just see all those all slave names. If you fit see one person for Esan lands wey dey answer that useless name, I give 50 euro. If I no get, I will give you my phone. My phone, e dey pass 50 euro. I will, any country wey dey, I will give my phone. Make you take know say the Esan people push them away. Otherwise, they for dey answer those rubbish name. They for still dey answer Igbinoba, Oba Nyagbon, Oba Toilet, Oba Ozuo, Oba Afiangu, Oba Idiots. All those nonsense name, they could have been answering all those names. If it is true that Oba Benin gave birth to Ishan, why are they not answering the useless name? You see, the Esan people, I respect you people so much. I am, thank God I'm from the Edo South. If I from Uromi, ah, no mind, because I Ishan. But they are so stupid. You see, that is the question we're asking them. Don't you see now? Nobody can talk. They come to my father village. Urhobo man. They say, once certain time they say I'm Urhobo man. Later they say I be Igbo man. Later they be Ishan man. But at the end of the day now, they don't find out my identity. If we marry more, how are you? Are you people not ashamed of yourself today? You know my village. Okay, we build a house for that woman. Why Oba be no carry bulldozer go destroy the house? Say, we build na Oyinba, any wow, that wow, we. I na me na he cause am. I say na me, I see Oba Benin, those him brothers, una be fool. Wetin una fit do me? Wetin una fit do me, una come do am. No be the highest thing una fit do now na do so. Una carry millions of naira again, una come carry come court. Yesterday they give me paper from court. They say the small, they say they don carry the matter go bigger, higher courts. Na me na they carry the go. I say, oh, no, so now, oh wow. If na Yoruba man be na newspaper with Vanguard will carry am, news these days will carry am. But nobody even know. They just know. Nobody even know that the Yoruba be carry me go court. But if I be Yoruba, na people, ah, you see all of them go come out. Who are we are poor. They say na dey America, they for me. Somebody come out dey fight for una 2,000 euro. They say na I wan pay for Friday. How many people don give me support? Me say, "Oh, my brother, you're fighting for us." Are you not ashamed of yourself? One idiot family who came from Sudan, he say na he be your God, he sell all your land. Can this man enter Esan land, say na he get land? And you wey no be family, you see, come out here, you be wow, no, no, man, I will do I slap you, idiots. Fools. Thank God the people are now, some of them are waking up. Those one who wake up are igodomigodos. Those one who are still sleeping, they are Ile Ibinu mix blood. So there's difference. We have two kind people there. We have the Ile Ibinu Mumu and we have the igodomigodos. We are people that are bold to stand for our rights. I challenge any Esan man. If Esan man can show me where they have Oba Zelu, Oba Nyangbon, who answer that name in Uromi, Ubiaja, Ebele, they answer that name in Uromi, Ebele, Uzia, all those Ekperi, all those Esako. If you can give me people who answer that name, I give you 50 euro. Nobody answer the name. Which village you see in Esan land, they call that village Oba Nyagbon, Agbomoba, Oba Etin, Oba Iwana village, Igwe Oba Zuwa, Igwe Oba Dolo, Oba Nosa. This show me one village in Esan land who bear those rubbish name. Who bear that nonsense name? Who bear that slavery name? Who bear that mumu name? Who bear that idiotic name? Who bear that Omozuo name? I give 50 euro. Nobody will ever bear that stupid names. I challenge my Asian brothers. Show me that name. I give 50 euro. If I don't have money, I sell myself to Igbo man. If I don't have money, I will sell myself to Igbo man to buy me, because Igbo man can make use of anything and turn it to goods. Then Igbo man should buy me. If I don't have money, I will sell myself to pay you. Yes, I tell you this. Show me where you born who, you give birth, na birth go kill you. Who are you birth? Can you go to Uromi and say, "Hey, hey, Oba, hoi, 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 hoi"? If I go to Nigeria, I will go to, first place I will go to is Uromi. I want to go to Agba, the place where Agba was buried, our ancestor. We have to be celebrating our ancestor, not this useless Igwe. This Igwe where they were killing Igbo people, killing us for sacrifice. And we are celebrating the killing of our own people. Oh, God. Now make una no dey progress. Why na? Somebody who kill your forefathers and they still kill, they say una come dey celebrate am, and you still dey partake. Agbon eti ma we na, agbon adobo ma ufianwu. Uwe fianwu. What is the meaning of fianwu with that boy? Person go carry my children take do human sacrifice, I go dey worship the person. That's, I'm a bastard. That means some people run away from these people. They ran away. Let me go back to the history of Uromi in Ishan land. Oba Ozolwa, after they kick, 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 he say no, na he be, na he get conquer. Who he dey conquer? Igodomigodo. And he conquer today, they say na he born them. If you cannot show me the proof wey he born them, na God go punish your generation, Oba. O generation wo wa here soon, we generation wo wa. Ima here you ma here, a blood of wa ma here we is my sacrifice. So na so na thing they do us before. When this man go, he reach, he carry band. You know say they wan go fight us. They will carry band, they go dey play band. They will carry those small, small gun wey they use, wey Portuguese give them. The work gun be like stick, they will shoot am. So when they reach, Agba, Oje Agba, Oje Agba, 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 blessed memory. If Ishan people cannot donate money to remember Agba, I am going to be angry with them. When they reach, when they go, they reach Uzia. Wetin they wan go carry now? They wan go carry the staff of Ogiso because they be foreigner in our lands. E get Ozizi ha, na the Ogiso na dey use am, our king. Na Onoje of Uzia na he carry that staff. He and him mama and him brothers na he carry am comot many years ago. Onoje of Ekpoma is 100 years older than the Oba of Benin, wey they dey talk say na 2000 years. No, we are na gbuwa, we da gbuwa, we na sunwu. Onoje of Uromi is 100 years older than the throne of these useless mixed-bloods. When they reach Uzia, they surrender Uzia. It was a serious fight. You know say Onoje of Uzia, Onoje of Uromi, and the Ekperi. They be three brothers. Their names na the first son na be Asakpodudu. Asakpodudu. You see the name? Na be Uzia. Uzia. Na dem dey call Uzia for Esan land, near Uromi. They dey call that. Na the name of the person. Na the first son of Ogiso. Na dem dey call Uzia. And the other name they call am Asakpodudu. See na ancient name o. The second one, na dem dey call Ozogbo. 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 Na the name of Uromi is not called Uromi. The original name of Uromi is called Ozogbo. Na during time of Ikiesan, Ijesan, I no sabi call the name, wey Ijesan or Ikiesan, na dem change that name to Uromi. Wey Oba be come still dey cause problem among these families. E come still dey no dey do Siezo River. I go come open the book, make I show una where e come still carry bad head, come dey cause problem. Na the second son of Ogiso, of Uakai, na Ogiso born am. E dey call am Ozogbo. Na him be that Uromi wey dey Ishan people dey so. Na dem find that place. No human being ever live in that place. If you pass Uromi, go front, na Uzia. From front again, you see Ekperi. The name of that one is called Oagi. Oagi, na dem dey call am, no be Ekperi be. Na him be the founder of that land, Ekperi. Na through that Ekperi, many people run go towards many side. They come dey found before Oba begin carry human sacrifice, slavery business come. These people don live there. When the Oba begin reach the first son of Ogiso, he wan go collect the staff, Ozizigan. He reach there, there was a serious fight. Wey dem fight, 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 they camp for that place. When I dey listen o, when I dey listen history o, when I remember say na Ozolwa, na him born Arwan. Arwan wey dem go dey mold for Udo, they say na giant. Ah, why una dey lie? Why una dey lie? Why una dey lie? Why una dey lie? Na the father wey born giant, na him dey kill, so na him dey want, na him dey kill. Why the giant no come dig moat for where they for kill papa? If him go fit dig moat, why no come dig moat for where for kill papa? Idiots, lie go kill una heads. See, when they reach, what do you call that place? Or the Uzia, with the support of Portuguese, they surround Uzia. They begin dey shoot. They begin dey shoot because they want pack slaves. Na they no fight any war. Na slave they go dey pack o. Yeah, pack ovien, ovien, my ovien, ovien ba. Yeah, yeah. They go. They never. There was never a time they fight war. They just dey lie to una. Make lie kill their generation. They say they go fight war. Which war they go fight? They go Uzia. They surround Uzia. Let me use simple English. They went to a place called Uzia in Esan land, very close to Uromi. And Uzia was the real name is called Asakpodudu, the first son of Ogiso, direct blood. So when they went there, they surrounded that place. They fire with guns. 'Cause our people don't have guns. We only have arrow and wood or spear, all these things we only have on those days. At the end of the day, they were able to, they succeeded in capturing Onojie of Uzia. Abi, you have not heard this history? I think they killed the one of Ekpoma o. They've killed many, they killed many that we have not even mentioned their name o. Then when they killed the Onojie of Uzia, they were celebrating. Hey, they were happy. They don't kill. Hey, they cut the heads. Oba Ozolwa put the head of Odo. Esan, Esan, ah, Esan, Esan. And God will bless una. Una will continue to progress. Una will be governor. I must pray put who I must be governor. See, na so they carry the heads. He come dey happy. He cut the heads of our indigenous brother, king. Na he cut the head. And they celebrate. Na they dey hail am say he do well. You are a woman. When they celebrate am, they say they kill am now. They come dey happy say they don kill our indigenous king. They come go surrender Agba, Oji Agba for forests, for Uromi there. That Oji Agba na be, I come read the position wey dey for all those Onojie of Uromi. They no dey call that place Uromi, na Ozogbo na they dey call that town. So they come surround am, they come dey fight. Na im the Onojie of Uromi come talk am say for him to surrender to this Oba, him go better fight till death. Before the war starts, Onojie of Uromi first travel go Igala. You know, so the people of Igala, they migrated from our land, Igodomigodo. Na their land, na all of us get the land. Na there they migrate from. Even though they are trying to change the history, Oba Benin is now trying to claim ownership. So a foreigner is, if Fulani cannot claim, say, Fulani no come lie, say na dem born Hausa. Why are you lying to your heads? Even lie to the extent that na you even born Oduduwa. Na im make Agmonye Edegbe Emmanuel, for you to deny where you come from. My brother, I have not denied my town o. I am from some village. The day I will deny my village, God will strike me and my generation to death. How can I deny where I come from? Oba of Benin is denying his ancestral home in Ile-Ife. You say you're not from Ile-Ife, and all the head of your father is buried in Ile-Ife. Who is fool? Let me tell you who is the fool now. Ola Ibinu. So now they surrounded Uromi in Ishan land. They started serious fighting. At the end of the day, they were trying to kill the Agba. Agba was a brave man. Agba make his arrow, just like with David kill Goliath. He make sure it, he make sure it, he make pew. The arrow meet am for head. Just enter say pew. Na Oswald Ayo for gbui. I think they say they kill God. But I never hear whether they kill God. They say they kill God. Make a people ask me ask whether they kill God. They shoot that animal, that blood-tasting bastard, that Ozolwa. They shoot am for head with now Agba na he shoot am. As Agba shoot am, he fall. Ah! Na everybody shout, "Esan gbedu, Esan gbedu." Esan people run come. See, according to Areva book, see, they reduce the population of Esan. They kill many Esan people. Na me they not want me like that. And this sell me for slave. Na the Esan people run come out. Those one we don lose hope before. We dey all hear, both one wey run for inside bush. Esan gbedu, Esan gbedu, Esan. Ah! Na Edo na dey be na Edo. Ado na dey be. Esan gbadu, Esan gbadu. Ah! Everybody run come out for inside forest. Na they overrun the people. They capture. Ah, Esan, Esan, oye, oye. Make they come teach the history for us. We are not going. If Imasuen come teach us, I see. I will give Imasuen 20,000 naira. Make person tell us, say make come teach history of Ozolwa. If you want to really know, say these people they be criminals and they be alien and they be liars. Mona tell him, Mona call Imasuen for phone. Say Imasuen, come and teach us the history of Ozolwa. He no go teach. If he teach am, na shame. Na the greatest shame for their history. Make they lie fool themselves. Say na they born Oduduwa. Idiot, na say they believe. Let them come and teach the history of Ozolwa. Na Agba, Oje Agba. Na he use arrow to shoot Ozolwa for head. I have it in my book o. No be say I dey talk am for my brain. Oral. This is not oral. It's documented history. He shoot am for head. He fall down. People, all those Esan people, we don lose hope before. All of them rush come out for forest. Ah, Esan gbedu. They overpower them with rush. See, they collect all those guns for their hand. Hey, hey, gun wey they carry. See, they kill our people. They arrest them. Both the Ozizigan they want carry Esan people, and they already quick. They carry the head. You know, see, when they cut the head of king, they will rush carry and go Benin. They don already carry the head of Onojo of Uzia. But all those things, we no dey understand all those things. Why must they be killing us and cutting our heads? What are they doing with our heads? This useless Oba should come and tell us what were they doing with our head in that palace for human rituals. Who are here? When I say na Igbo people dey do human ritual, and na be ritualist, wey dey be ritualist, the original one. Na so they dey carry human sacrifice, not a ritual. It's a ritual now. So they use people to do human sacrifice. So na so they dey carry the, na so they dey catch Ozolwa. E fall. Esan people, just like the way they catch Saddam Hussein, they catch am and Gaddafi. They catch am, they come celebrate, celebrate. Esan gbedu, Esan gbedu, Esan gbedu mean say Esan have killed Ile Ibinu, killed Edo. Esan kill Edo. They were happy. They were celebration. People were giving food free of charge. Kill meat. Say they were celebrating like Jesus Christ or like people celebrate Christmas more than this. They were happy. People were happy. Esan gbedu, Esan gbedu. Those fighters wey come, they just arrest all of them. They use all of them, they form one village. I will remember the name of the village just now, I'll tell you now. They use them to form one village. Then The village, they see, you see the Ishan there to tomorrow. They capture them, put them from that. They don't kill them, they come marry later, come have their children. They get place where they dey for there. Then they come carry Ozolwa. They come carry Ozolwa go dry am for as they dry meat. They come send people make they guide Ozolwa. They come, they guide the dead body. Where they bury Ozolwa for Ogboa, for Ogboa, for near Uromi there. That their gods, na him they kill am, na Ocean man na him kill God o. So when they come reach, those one wey come, R1, na him be Iyase of Udo, where Esigie dey for Benin before. R1, na they say dig motor. When they come, news come reach Benin, they say, ah, Esan Gbedu. All of them come shock. The Esan people wey they usually do human sacrifice, wey they underrate. Say na Igodomi Igodo, all of us, na they kill. Say, how these people will fit kill upon the weapon, all those things. Na Ishan people seize the dead body. They don't give them o. When they come reach Benin, they come say, eh? Now they come say, what? They say Esan Gbedu. They don't want to say Esan Gbedu. They say Esan don kill Benin. Esan don kill Edo. Now say, eh? Now they say, eh? Now they come send some of their chiefs. They come say, a head of Oba, na tradition say they must carry the head go Ile-Ife. Then they come go, they come say make R1 go. R1 no go, R1 wait. Na Ovia, that Ovia River they dey follow to go Ishan land those days. Na that Ovia River for Ego. If you dey go Ego, na that place, na that teacher's house, they go front, na him they go. Na that river na they dey follow. Na that river na Oromiyan still follow come. Na that river they go Ishan, they go those sides. Then they go stay for there o. R1 come say, oh, wait, if they carry am pass, na there they go carry am pass. Na him Esigie follow them go. By Esigie. Na they take go Uromi o. When they come reach Uromi, before they go Uromi, na they come talk say, God forbid, say they don't believe this. They say, 'cause na most of that palace na Yoruba people na they many pass for the chief. Na Yoruba, most of all those chief for palace, they be Yoruba ancestors. You see what this guy talk about now, say, na Ile-Ife they from come, Esogban Benin. See, they say they are from Ile-Ife. So when they reach there, they come beg Esan people, say, Esan, please, I beg. Now Esan people come talk, say, no. They say they want carry the head go Ile-Ife. Make, they come dey beg Ishan people, no be war, they come court now. Now they come reach agreement. They come reach agreement, they come sign. You know, they sign the biro, they go put sand for their hand, sand. They go come put ihimi, that stick wey they call ihimi, that wood. They go come put oath with sand. They come say, or from now on, they no go Esan Igbe Edo, Edo Igbe Esan. They say none of them go fight each other again. And they come take oaths. Na im make you see say Enojo of Ekpoma, no be Ekpoma, so Enojo of Uromi still dey na direct descendants of Ogiso. E go aborigine. Otherwise, they for don kill am tey tey because of that oath. You know say they dey fear oath well well those days. Na Esan people, the Uromi people come give am the head. Only the head na they give. I swear with my blood, if Oba want to become Oba, e dey go there. When I ask anybody come from Ogboa for Uromi there, whether Oba no dey come that place where they bury their papa put. How come you come dey visit that place? Why you not show am for the whole world say they kill your papa? Who kill your papa? Na Oyibo kill your papa? I mean, na Fulani na kill your papa for their idiots, useless people. Why you not tell the whole world who kill Ozolwa? Who kill am? Idiots. When I tell people the truth, na the gods. Why una not carry the juju take kill Agba? Or una carry the useless fake juju take kill Ishan people? Wasun wo, Origbuwa, lie lie people, lie Mohammed, lie Mohammed. They were na so they take reach that agreement. I'll come read the history for that tomorrow. If you want the history, I will send am to you for WhatsApp. You will read am. Now they come make law. That time they don't make law. They come after they don't make that agreement, that law. See, they no go fight again. They no go ever fight again. That time if Oba Benin wan go fight, he wan go pack slave, he go come meet submission. He go come meet Onojo of Uromi, he go come meet all those Onojo of Uzia. You see me, they give them fighters. Now is the agreement. Now they come become friends. Onojo of Uromi go still give them some in fighters. Dem come because dem no be family o. Onojo of Uromi and Oba Benin, dem no come from the same family. Onojo of Uzia. See, na because of Onojo of Uromi, na im make Onojo of Uzia still dey exist. Suppose say dem kill that one, eh? Dem for kill all the family. Na because of Onojo of Uromi kill the Oba, na im make the son come later grow become Onoje. E dey very ashamed that day wey Onoje, this Onojo of Uzia, go come. During, e come dey enter flight with Oba, private jet. Dem come dey go meet Buhari. Na me I call Onojo of Uzia that day say, "Why are you doing this? And you don't know your history?" Because say you wan enter private jet. Na you get private jet wey you wan enter. If you no see money to rent private jet, ask people of Asia make dem rent private jet for you. And you are a young man. I respect you because you're my traditional king. Not Oba, Oba is a foreigner. I was quarreling with the Enogie of Uzia. I call him, I say, "No, don't do that. Person who destroy your forefathers and you are going to loyal to a bastard." And not forget this very Onojo of Uzia, wey those days na Oba Ozoro and e cut his head. And this Onojo wey dey na 30 something years, 30 something years, na early 30s na e dey. The father of this very Onoje na Ekpoma, University of Ekpoma na e dey go. Na Oba Eredewa na e kill am. Oba Eredewa na e give money to people make dem kill am. Why dem kill am? Because he was going to school, he want to know more about our history and culture. Dem know say the guy dey very smart, na dem kill am. And na me dey tell this Onojo that this, why are you so low, cheap? Why you so cheap to the Oba? You are the indigenous. So to go loyal to close to Ogiamien. Ogiamien is your brother, and you now go and be loyal to that idiot. And he even carry the cap of Oranmiyan, he put am for the Onojo of Uzia head. That is his birthright. You sell your birthright. Why? Can you sell your birthright because of private jets? Why? Let me show you the picture of the Onojo of Uromi, of Ubiaja. Not Ubiaja, what is the name? The Onojo of Uzia. Eh? I was so ashamed of myself. Eh? I was so ashamed of myself. Say, why? Why must Onojo of Uzia do this? Eh? Eh? See, he go, Oba Benin give am Oranmiyan cap. You see am? This boy, his ancestor, na Oba, na he cut him papa head. Na Oba Ozolwa, this father or grandfather of this Oba, and see this Onoje now. See both Oranmiyan cap for head. If una see this boy for Oba Palace again, if una no fit dethrone am, I will say Uzia people, dem no get unity. If this boy put this cap, Oba cap for head, Oranmiyan, you will be dethroned. See, I'm going to lead your dethronement because I respect you as our indigenous king. If you ever go to that palace again, I am warning you. I'm not supposed to warn you. I have respect for my king, but it's an abomination for you to put Oranmiyan cap for your head. It's bad, bad. That is not good. I cannot insult my king. It's very bad. See, small boy, that is early 30s, see am? You see am? See, you no see Oranmiyan cap for your head? Let this boy come and explain to Esan people, say, "What are you doing with Oranmiyan cap?" Esan people, are you not people not here? I said, because of me, this boy, no, this king, you no dey put Oranmiyan cap for head again. Oba Benin, na he give am cap. Oba Benin, why you no dey wear the cap? We make cap in you, and your papa na he kill this boy papa. This very boy papa now, na Eredewa na he kill am. Na he kill am. No be only this papa dem kill o. The Onia of Uzia, Onia of Uzia, that one was in custody of the history. Because our history book, I have that history now. Thank God I have that history book with me now. The history book has not been published. The history book was in the custody of Otonia of Uzia. That's some of the secrets I have. That's why they are trying to kill me, because there are some book I have that you have never seen before. This book contain our history. Contain our, Jimmy, the book wey guide the book of life. Any affair here, we want, but we boy now wise be. I take the risk to say my people must be free. You see, e go dey put Oranmiyan cap for Oba, na he put Oranmiyan cap for heads. And I asked am that very day, say, "What are you doing in Oba Palace?" He say na Oba of Benin na he carry Council of Traditional Rulers. Council of Traditional Rulers, all of them dey do meeting for government house. Oba of Benin carry am comot because Oshiomhole na, that one na drunkard. If you don drunk, drink, dem give am woman wey e fuck, you no know where e dey again. Now he carry the go wey dem dey do traditional meeting for government house, he come put am for Saba Palace. So all the traditional ruler come dey bow down for Oba. I think you see how stupid this system corrupt. And if I ever see Onojo of Uzia for there again, I will start, I will challenge her. I want to say this thing today, say, I want to send people my spy to Oba Palace. Any day they see Onojo of Uzia, make dem tell me. If you are a slave to the Oba of Benin, then you better leave Uzia and let us look for another person to become Onojo there. To go and be slave to Oba. Because you cannot be disgracing our Igodomigodo Esan people. It's an abomination. Person who kill your forefathers and your own biological father, you see, you are a very young man. Your own biological father was killed by this very Oba father. And you still go there to come and be sitting down. What do you want to enjoy? Because you want to enter private jets. Abeg o. Private jets. Ishan people no get money wey fit rent private jet. Una no fit rent private jet for this Onogie. Small boy one day, small, all day, I respect you. I no want make I come dey talk to you anyhow. Me say, I no want make I come dey talk to you anyhow because I no like that type of thing. I'm embarrassed. I never insult my indigenous king once. If you come start am from you, it will not be fair. Eh? Somebody who kill your own father, who kill your ancestor, and you still go there, see that. What are you doing there? I see him with Buhari. You see, the Oba of Benin wants to cause confusion in Ishan land. Onoji of Uromi, intelligent. OJ I talk by say, Onoji, live long. You see, this Onoji of Uromi is there. They say, he go tell the chairman, suspend am. Because that one already know him rights. That one know him own rights. See, they suspend that one. Now he dey control Shemole. Shemole don drink, don drunk am. He go say, "Suspend this one. Suspend this one." Ogiame, put Ogiame for prison. Shemole put Ogiame for prison. He was moving like an idiot. Fool, where are you today now? We know that time when Shemole was a governor, Oba Benin get wives for house, wives. He go comot for Benin, he go go for Iyamu, for Shemole village, he go dey fuck ashawo. Make una ask if na lie me dey talk. Oba of Benin go dey carry ashawo. For Shemole house na chop and chop. Drunk man, they go put drunk, they put meat, he go dey fuck ashawo. You get many, many wife for house, no be all those small, small girls wey dey fuck. That one no do you. That time, you go dey fuck ashawo for Shemole house. Eh? You see na, you say, Shomole, una use Adam Bete pray for our sun. Uwe, I mean reverse am. Uwe, asun. Now you go dey tell these people thing. You go see say, Obaseki enter now, you know they go, Obaseki no dey organize party. That day wey they go palace, he say Shomole time, or Shomole dey host party. Now your Obaseki no dey host party. Me for go dey fuck ashawo, ashawo kill your head. Ashawo kill you. Ashawo gbe, udu gbe, wale, udu gbe, wale. Ewale, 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 ewale. Unu yawa, unu na zenwe. Idiots. Go tell America president, if fighting for my people is a crime, I would better be a criminal. If trying to liberate my people from your slavery is an offense, let me be a prisoner. Okay? You are a fool. He took me to court. He said, "They ever been under me before, you know." Come and look at the paper I have in court. Two court case. Now one court case, oh, they carry me go court. Last how many days? They never expire. Now they say they put till next week Friday. They say my lawyer say me I come pay, lawyer wey Mexico first give me that one. I say na 2,120 something euro. Another one I come see. The one first see na 7,000. The other one see 3,000. The big big money they put. This one I come see na see 2,000 euro. I come out. I say make people help me. Why I want see 2,000 euro? I dey fight for myself. I mean, I fight for my people. Make they free from this criminals family. This bastard Oba. That Oba look my way, get epilepsy. Come come out say, hand don dey meet me, I dey beg for money. For you to really know that I will never sell my birthright to one idiot. They give you lands. How many land? They give you lands for only you and yourself. You don't know about people they suffer. You are a fool. Oba Lukman, you are an idiot. You are a goat. Look at your life now. Everybody they call you Oyomba. Everybody call you. You just say anybody they call me Oyomba now. Na Ogiso Atokpe, na dey say make I live long. Even my papa wey born me, dey call me Ogiso Atokpe. My own father, dey give me the honor. Yes, kola last the mouth of those who knows the value. Abiogie, dey iti obokan wa o wa wa gbon. They let Oba Benin now say you be idiot now. They put you on salary basis. Shame no let you talk and say Oba Benin dey pay you. Were webo, unwina wo kan unwina, your wife no dey work. Now Oba Benin na dey pay you salary for Nigeria. Fool. They give you land. They build, you say you want build, what they say you want build. Oba Benin na dey pay am o. This useless idiot, Kokoyam. Oba Benin na dey give am money every month on salary. 'Cause Oba Benin dey fear Oba look my eye. You see the way Oba look my eye for you. Oba, who we that boy? Now they give you land. They give you 100K every month as salary. Owafo. If you dey work, you no fit save more than 200. Okay, if you dey work, your wife dey work. You no fit save more than 100,000. Your wife comot go work in the morning, your wife get like 1,200, you get 1,300. If una pay for house, let's say 1,500 for house, una still get 1,000. You be pay, you be still got money wa. All the man say agbon down were now. Agbon were now. Idiot. Say Manika dey make money for Facebook. You no dey make money for Facebook. You know, you are a fool. Now, see people dey follow the Oba, all of them are all animals. Oba Benin dey call cultist. Cultist Oba. Fool. I'm in cult with you now. Come, come, come. See, me. And see, no be that time wey Eddie Murphy come go block me for train station. He come go block me for train station. The case still dey head. Or you don't, yeah, they no dey forget for Germany, they no dey forget. For this country, ask anybody. Enogie, na people come tell me now say Enogie, na Eddie Murphy sign for am. Enogie na very some simple thing. I no want talk. I want write, you know, I never fit write letter for Enogie before. I come dey watch Enogie wife. Enogie come talk say na him, they all give am paper, they all give am this. I want put Enogie wife details. Details, I want write paper. No, Eddie Murphy go dey give them wrong orientation, say nothing dey happen. See, I will put Enogie wife. I don already get the picture and the baby picture, everything, and the information. I want send am go give police. With your picture, police know where you dey for your Germany here. So anybody wey think say they go fit face me, na go fall apart. So now the next one now be say they carry me go court. They say they give me how many weeks to respond. So me, Oba, we first go court that time, Oba Benin carry two lawyer. Two lawyer, na I carry two. I carry one. Na Nnamdi Kanu, na he give me, Mazi Nnamdi Kanu, na he give me the lawyer. But our sisters wey dey for Europe, na he donate the money for me. So I still thank Nnamdi Kanu for good wey he do for me that time, because I no get lawyer that time. Na he help me with lawyer. So our sister for Italy and our people wey donate for me, na he help me. Na God go bless Nnamdi Kanu, bless all of una wey help me that time. God go bless una. Now, the money wey me take win, they never pay. So me don already see lawyer. Now lawyer tell me say, bring money before we start. Somebody don give me $300. Somebody don give me 100 pounds. Somebody don give me 70 pounds. Somebody don, Oba look my eye say nobody go give me any money, and God go punish you. Before Friday, na God go do am, I go get 2,000 pounds. God is great. Ọmọ ọ̀nà yé gbé kogi soma. Ẹ̀yídé o, ọmọ ọ̀nà yé gbé kogi soma. Ẹ̀yídé, ẹ̀yídé, ẹ̀yídé. Ọmọ n'oge mudiana o, ẹ̀yídé. You see, I don get 300 euro. Sorry, dollars. One of our brother say he go first give me 100 euro. He say he go give me another 200 euro again. That is, let's say 600 euro. Then somebody don give me 100 pounds. 100 pounds plus, that is, it was 700 euro like that. Somebody don give me 70 pounds, 770 euro, pounds, euro. Somebody don give me 40 euro, 810 euro. Abi? No be the money don dey go. See, we have faith in God. Say no fit see. Now make Oba look my say me go go prison. He say they all carry me go court. I go go prison. See, this money, I know say people dey wey dey watch me say one day they go see think and say one of our brother for Germany here, he say he don give me 50 euro. I never go check my bank. If you now people wey don, I just dey make sure so. Understand? These people don give me money. So we don get 800 and something euro out of 2,000 euro. Now don get Friday still far now. E no far. In fact, maybe some people feel before Friday night, you say, "Oh, brother, take this, take 200 euro, take 300, take this." Oh, person say, "Oh, take 1,000." Person no fit give me 1,000. That time when me, I fit carry me go court. Somebody fit give me 1,000 euro. 1,000. I mean, I am not fighting for myself. They don't come for come beg me. They come these useless animals. There was never a time for inside front because they tell them say, "I be slave to Oba." Bring the audio come out. Me come beg Oba, say Oba for God me. See, eh? See, eh? I don first talk am before, say me can never come so cheap to this useless alien. Why must I fall cheap? If it take me to go prison, Mandela fight for him people, he go prison put. If it take me to go to prison for my people, I will, if you go prison for freedom, na bad thing that one, and God go punish you. Na civil matter o. You be idiot. Na civil matter o. You dey craze. Say for Nigeria, say you wan come dey follow, you wan come put me for prison. When you dey rape, you rape one woman for London, you never go answer the case. And you say rapist. You carry my papa, use my papa dey do ritual for palace. And you say you go win me. Make you come win me for this country. Me wait for you. All those idiots, una come stand for am. See, Omede say they stand for, they say na weakness, na weakness go kill your head. You no dey work. Na drug. Ija. Somebody go let me tell court that day, I say, "Ah, court, this man is, well, mo very, mo say everything be. This man, my lord, this man na drug, na him dey sell. Drug, make dem check him profile, make police check am. In short, the money wey this man dey hold this country, e no fit pay am forever. Na make dem deport am, my lord. Deport this idiot to Nigeria." This Oba look my way stand for here so. This useless Oba look my eye. He don sign for almost about how many children? Make dem go check him diary. Na him sign for many, many people. The case dey under investigation now. These people are of questionable character. They are criminals. They are criminal suspects. These people don't have right to come and be standing. Wey they are criminal, my lord. I have not been convicted in this country. I have never go to prison. I have never been convicted one day. Idiot. They go. These people, they are very, very stupid o. Eddie Murphy don sun we that one. Sun the we that one. He go to police station and tell police that I want to kill him, kill his children, kill him wife. Na God go punish you. Police come my house 12 o'clock in the night. They say, when they all reach my, they see me, I dey play with my baby. I say, "How come these idiots come tell police? Say me go." I no even know Eddie Murphy house. No one sun wu de ne woro wa, ke de ne woro wa. No one sun wu, no one wu gbe we that one. Just like this, what is happening to me is all those why. Because of I'm fighting for my people. Okay, I come out, come beg, say I no get money. These people, they expect me. They expect me, me I come put my bank account for, na God go punish you now. Who go put bank account for there? I reveal and come and see my brothers. Yesterday, one of my brother from America, one for Igodo Migodo, he donated $300. Na God go, oh, I beg make I pray. You will donate 100 euro, God will bless you, Baba. Or 200 and something years for you. That our brother will donate $300 from America. Na God will bless you the days of your life. You will live long and you will get good health, prosperity for you, prosperity. And our brother will donate 40 pounds from UK. God will bless you. Our brother will donate 70 pounds from UK. God will bless you. Ipa one for UK donate 100 pounds. Wato, wato. Mommy will donate 50 pounds. God will bless you. Our brother will donate 50 euro for Germany here. God will bless you. Our brother will donate 50 euro for Austria. God will bless. These are the people wey don donate. And God will bless you. Uwamagumede. Wato. See na UK, na dem for donate so. Then one person donate for America. And one person na donate for America. Then one person come donate for Germany, one person donate for so na so, even though the money big o, or e no big o, before that day, I still pray say make people still help me. Or help me. The money una give me, make I take lawyer. And e different from the one for our security. People dey ask me say this boy don carry money wey dey say make dey take rent house, e don chop am. Una look me like person wey dey chop money. The money we wan take rent house, I don already know say for future now, as I see am, Oba of Benin don dey happy so that make e go destroy this people house. Now I come change tactics. Now I come go, we come go organize our brothers. Our brothers go come organize dem say, make dem go Auchi side, make dem go, that is Okpekpe for Auchi, Okpekpe forest. Some of them go Mubiaja forest, some of them come Edo side, dem come train. Now, come say make dem worry, make dem no worry. The money wey we don first spend, I no fit mention the million wey e be. Una no know. So now, the boys are there, are good to go. Even see, I get belief and the God of my forefather. One day, somebody will come and say, "Let us help and liberate our land." We carry security come out since yesterday. Now, na two people na don donate. For security, na only two people don donate. One donate 50 euro today. God will bless you. Security wey we carry come out. Our brother donate $100 from America. Our brother donate 100 euro from America. Security wey we carry come out. Eh? Wey security ni mamula dia wey make we take, and we don ready. See, our boys don ready. They don dey tell me say 14 days all complete with the mighty Oniropa. Una no fit donate make we take flush all those cow comot. Even Sunday Igboho, ESN, they dey drive all those Fulani comot. All of them dey come. Now we start to dey drive them now. See somebody wey come and say no flush yala there. Wana, even the bumbo wey yama re gbo wey na re we. If una come make sure Fulani kill una again, in short, if una dey go house now, Fulani go catch una, go rape una. Na so e go be for una, because I come out now say make I, ija, ina be ladian, iwo ya fe mi na zo security. Ini we ma eri na. See, make I bring our good to go come out. See am. Yeah, this is Igodomigo Scott. We are now direct in Obiaza, in Hausi Forest. We are ready for the showdown of the Fulani herdsmen, the Fulani jihadis that are terrorizing our brothers and sisters in our forests. We are ready to take them away in our forests. This is Igodomigo Scott. We are now telling the federal and state government that we are going to ask them to leave our forest within 14 days. We are now live in Obiaza, in Hausi, Obiaza. We are now in Obiaza. We are now in Obiaza, ready now for the 14 days ultimatum, which we give to them. We are ready now. The federal government and the state government should be aware of that, that we are ready for the showdown. This is the Godomigodos, the Godomigodo security team here operating in Obiaza right now, live and direct. We're in Obiaza now. This is Obiaza Forest. Obiaza, Godomigodo, the Godomigodos. We're ready. You see, this one, our, this, see, no be everybody na issue for here. Let me tell you something, eh? See, as we deserve to secure our lands, so no place where they fit carry for where this country say you no get rights to protect your lands. A situation where we say Edo State, the Izobo Gbada, they harass our youths. They be criminals for the lands. And Izobo Gbada will come and make una donate money for am, donate, and they donate money for am. Fulani are inside the forests. They are raping our mothers where they are going to farm. Then I have bring people out from the forest now. Say these people should go after these criminals and flush them out. And we come out tomorrow. Fulani, somebody have come out to flush them out for you. You are still sleeping. What we expect from you now, say somebody call me from Europe. Say, my brother, I'm donating this 20 euro every month. This one come say donating 10 euro every month. How want to donate the money? This one so say, yes, I'm donating support with this, with 100 euro. I support 20 euro. I support with 500 euro. We don't say for 14 days don expire today. We no act. Eh? All the money we get, we don't fit show all those guns. We fit show the other one come out and maybe people will fit raise their eyebrow, will fit raise. See me dey tell you now. I don fit talk this thing before. I fit promise am say if I dey come to Nigeria, na Gelegele River na I go follow come. People dey say na lie. I say na me, na me na I go come. I no dey talk wetin I no fit do. Say God go bless you. He go give you trial. God already look before me fit form vigilante. I fit form security say to protect my fatherland. He said the beginning, the kingdom of God suffered violence and it was taken by force. Do you look me like a fool? Eh? Say me go come. Now you go come catch me to drink water for Oba Palace. Like we take catch Prince Okoro. Now me never want to catch that kind of nonsense. You are a foolish man. See, the little one I want tell our people be say we are good to go. If you want support for the security, please support. I will never put my account for anywhere because I know the Oba of Benin. I know the type of people wey they be. I am not hiding my face. Okay, I learn it until day. I no dey hide. I come out. I come talk and I say all of una, no matter where una dey for this Europe, this America, this Australia, anything, make una, I need, see, make una close una eye, make una see whether, I swear to God who made me, if I no fit finish all those cow, all those cow, una go dey hear they dey die every day. This one no be say na poison dey kill them. Na me go give order make they flush them out from our farm. Because these cow are not supposed to be eating our crops, raping our mother in the name of fake cow. Ah, how many Yoruba people they don kill since we Yoruba people dey flush all those cow comot? How many they don kill? How many? Eh? They will kill, they say, "Eba, Eba, come and help us, governor, come and help us, we idiots." They will give me Benin and Chile. Governor, na, wow, wow, wow. Now governor, they help Yoruba people now. Mumu people, mumu, you are a mumu man. Governor, they help Sunday Igboho, Sunday Igboho na governor dey help am. That day when Sunday Igboho carry GoFundMe come out, 17 million, I don't know whether naira be, I don't know how many million naira they put for inside. When they feel they get 1 million. If me get 10% of Sunday Igboho, I swear to God who made me with my blood, the whole Fulani wey dey Edo State, they for hear am. You go see all of them, they no go know where the attack dey come from. Today, you go strike for Esan land. The other day, you go strike for Akoko Edo. And I go come out, I will say, yes, because na my right. If Fulani, we no dey go disturb them for their land. How many times we don go rape their mothers? How many times we don dey destroy their farms? We dey do all these things for Fulani land? No. Wetin dey pay me for inside, una go look, una go enter house. Una no fit say, "Oh, my brother, I don vex. I dey for America. I dey for Brazil." Even though for Nigeria, you go call me say you want support. That's how to know people who are sensible. Eh? People, they don't even, they say Nnamdi Kanu, the great man. People from Nigeria, for all those main market, all of they support Nnamdi Kanu, they donate for am. They donate. Aye. So that is it. So I'm hereby appealing to the general public. I have sacrificed myself. I present myself to do this job. Because we don't have security in Edo State now. The security there is whether they are parading themselves, they are criminals. Them all bold, these are years. These are all rubbish. We have terrorists in our forest. Nobody is going to forest to flush them out. Their own is to intimidate people who are putting dread on their head. Them, they will use bottle to dread, barb their dread. Even in America, people are putting dread on their head. Nobody is using bottle. They will say they are criminals. Izobo, Gbada, who is you? Which school do you go? Which school do teach you anything in school? You catch somebody. Look at you are dehumanizing people. Let me show you some of their videos where they beat human being. Eh? Wá gbọ̀, wá gbọ̀, wá gbọ̀, wá gbọ̀, wá gbọ̀, wá gbọ̀, wá. Wá yí gbẹ, gbẹ, gbẹ. See the way they beat person. See. See the way they beat somebody. Vigilante for Benin. And na Benin people they beat like this, so they no fit near Fulani like that. Huh? See the way they beat person. See? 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 They go just dey beat their own. See, that is this thing that have been existing for our land. Eh? Eh? Ni wa gbo wan, gbo wan, gbo wan, gbo wan, gbo wan, gbo wan. Wa zun wo. You beat somebody. See, see, they dey beat person. See. Yes, sir. Yes, na there. Na there. Na there. You see, la wo wo, la wo wo. You see, they go catch our own people. Izobo, me no know where they get the right from o. They say SARS no good. These criminals, them Izobo, you never, why is they gbene? We no dey talk. The only thing we dey beg for, say, make our people support us. Eh? Make we dey see una own, una security, una vigilante and our vigilante. If we get, we dey use our money wisely. Una dey plan una own vigilante, my brother. We still dey plan our own vigilante. Me, we dey plan our own vigilante. Why me? How una want to overcome our land? Na Oba, na Oba family, na dey send una, una dey kill us. Wa sun we odagun, odagun wa. Una go just beat somebody anyhow like that. See. You know me? You go ask of my name, na me be Pastor Awilo, Reverend Father Killer. You no hear me? If you reach heaven, you tell them. You know me? You know me? I wan show that this video. Awilo. Na him be second in command to Obu. They be Ayes. Na then na him dey kill somebody with gun. This guy na kidnappers. Na him dey be for Edo State. Everybody know they dey work for politicians. Na these people now, people like me, we don't fit defend ourselves now. Say we can't leave our land for these criminals. See, na me dey talk so. Make my people support me. Mo build our own self-defense. That is what we are saying now. We have many people in our squad, in our squad now too. We are flushing out those terrorists from our lands. Those terrorists. Because this, we never know wetin dey happen o. They go just catch somebody. You say no one know me, say go ask of me, na me be killer. Na me killer Awilo. That is, he have been killing people. Ask me, where does he get the order to be killing people? You say na Edo State vigilante. Now come out, Edo State vigilante. Yeah, they will capture you for road. They will offload all everything with your hands. They say in the name of vigilante, they say, ah, na vigilante o. Except somebody wey get name, then they don't feel embarrassed. So for people like us, we no go talk, we go just dey quiet, but we must also train, defend our fatherland. That's why we are training people now to know how to defend our land. We're not afraid. So we no dey fear o. The only thing we dey beg for say make people come out, because you go go home tomorrow, na these people go kidnap you. They go rape you finish, they go kill you. They say na Fulani. These are where they are growing up to, because time will reach. We need to gather ourselves and remove these people. Since now we have our own security vigilante to defend our fatherland. So then they are fooling themselves. We are also watching. We are watching them. Let them be neglecting me. Don't mind the monkey face. I promise our people that I am a freedom fighter. I still said it in this journey here. I'm a human rights activist. And I will fight for my people, because Europe is not our lands. It's Oba of Benin and their family that are selling everything. Our people are so wicked that they cannot talk. These criminals, look at what they are doing to our brothers. And you no see they doing Fulani like this o. They say they are vigilante. People, hey, thief, now they be again. The money these people, you know how many motor this guy don buy now? Awilo, no be Awilo, Awilo, all of them na car they dey buy now. They be armed robbers. The house wey dey for Benin, Lagos Street, they dey collect money for each house. Criminals, na they be. I don't want to talk to governor. I just quiet. I want wait after the Supreme Court verdict, because I don't understand what is going on. These vigilante are made to do what? Is it to flush out this Fulani or they are? That is why I decided to beg una say, come. These people, they are even worse than Fulani. Oh. Look at the way they are all killing our own brothers. They worse. Look, you no go fit eat if you see this type of people. Okay. Reverend Father Killer. Reverend Father Killer. You know me. If you reach them, you tell them. You know me. Confirm. You know me. 65, no. Yes. Yes, sir. Just recovered. Hey, big guy. 47. Security at work. Security at work. This is Homeland Security. Yes. This is robber. This is 47. They used to rob. You go nowhere. Confirm armed robbers. These are the main people that are terrorizing this town. We must leave. We are ready. We must leave. Hey, hey. Who got this? Who got the AK-47? Eh? Who get am? Who get am? Wetin be name? Shidi. Talk loud, talk loud. Who get the AK? Who, wetin be name? Shidi, Shidi. Shidi, Shidi, where you get am from? I don't know. Shidi wetin? Shidi wetin? Okay, you come. You see, make you say, see, no, everybody know Awilo. Awilo na kidnapper for Benin. Everyone know say Awilo na kidnapper, na killer. Na e dey kill, na people wey dey, na hitman for inside Ayes. Na the Awilo na dey go dey kill people. Everybody know say Awilo na killer. Even Kingsley, they say they be Homeland Security, they be seven of them, all bull, Kingsley. And these people, then they use now. And they do you can hotel, then they go dey stay. I think you see the society for call off now, they sleep as well. Una dey sleep, dey look these people. They no fit talk to governor now after the election, after the tribunal now for talk. Because we are watching. We cannot allow these criminals to be killing our own people before they dey show am. They say they don't tell them, they dey show am now. See one of our brother wey they go catch for ball that day. Police come, they tell police say nothing dey happen. They just go catch the person. They use electric, they shock am. If you see gun for person hands, then you just kill am. Make una help me ask Awilo whether he no get AK-47. Awilo, you no get AK-47. You wey be hitman for Aye. Obo no get AK-47. If they come catch Obo, they go beat Obo like that. My brother, they didn't see injust man for Edo State wey no get gun. Fulani dey carry gun. I am not saying they should carry gun to kill our own brother. But you people, somebody you beat somebody like that. E better for you to just shoot am to death. Tupac say, "I rather die like a man than to die like a coward." Let me die. A soldier die but once, a coward dies a thousand deaths. You still kill somebody alive like this. These people, they are criminals. These are all squad of the Oba of Benin. They are boys to the Oba. I swear in the name of God, Awilo, Obo, I think na Obo na be the chairman of vigilante, na be their head. A terrorist, terrorists. So that kind, those Benin City, people will come from abroad say it's safe, abi? If they kill you, you know, see, they keep, you know, see that day they go keep some people throway for bypass. Homeland Security say no be they kill am o. The other one say no be they kill am. They be killing people anyhow. All these things are happening. And we know them, they are doing it. We know Obo. You know, say they are saying, yes, we have the support of the, I don't want to mention the government person. Come here to say I mention government name. But see, the only thing I beg my people for, God make e touch una, make una support me. Make we start from somewhere. The action we will take, the whole Nigeria will hear about us. Una will see say yes. But the only problem we get this Oba syndrome, Oba corona syndrome virus is the problem we are having. Somebody have come and say, "Let our people be free." They just look. We have people in Japan, we have people in Australia. I don't want to make sure. Even I even have our the 14 days ultimatum expire today. What are we doing? Where is the finance to carry Hilux jeep? Oya men, let us go after this cow and let us, Oba of Benin cow, now we want first go. Carry like three Hilux, enter there. Flat many of this cow for ground. I know where Oba of Benin cow dey. I know am. Nobody should kill Fulani. They should kill all those cow. Oba Benin, you are a bastard. Then nobody should do that because we must defend our fatherland. You are not from our land. You cannot be selling our land. And the Fulani we are talking about now, you are controlling no less than 700 Fulani in Edo State. And why are you deceiving people? So fools are everywhere. Nobody is talking about Benin have many cows go to Adeyan Street for Crescent, for South Point Royal. Na there na Aruna dey stay. Aruna, go see how many wife he get. See the cars wey Aruna dey use. Who be Aruna? Aruna na Fulani man from Sokoto. How many Fulani man dey under Aruna? Fulani, me, I'm not after you o. Those cows wey Oba Benin get, all those criminals, Bobizu, all those their cow. Na me, I wan go after those cow. Those cow, we are going to flush them out. Any community like this, we dey see. I just use opportunity to tell all those homelands, either na homeland security or na toilet security or na idiot security. I just advise una, if una see Igodomigodo Security Council, na flag, I also show una the flag. If una see the convoy for roads, una respect una self. Because the little resource we will get, my brother, we fit defend ourselves. We are not fighting the state. We are trying to bring peace to our states. And we are not going after anybody or your own business. Don't ever try to attack. If you try it, I say, I sorry for now. That one wey Zobo go dey do that, Zobo go enter inside, what do you call that place? Uba River, go dey find our security council. You know, say we just dey look now, dey look now. See, the only thing wey we now need now, we need mobility to act. Men are good to go. They are loyal to the land of Igodomigodo. People are loyal. Our boys are good to go. So I pray in the name of our forefather for our people to come out and support. If you can get support tomorrow morning, you see many, many cow. Even though news no even show am, I'm very happy. Me, I will post am for my wall or I will show am for now. Even though news no show am, me, I will show am. Because we are fighting for our people. That is why I'm telling our people in Australia, close your eye and open your eye. Think twice. I want to make sure, you see, if you travel to Ebonyi State now, it's very free. The whole terrorist bandits, they have run away. If you go to Imo State now, they rape your mama, oh, they rape my mama, oh, they rape your sister. E no dey happen for Imo State again. It's cleared. Ebonyi, Imo, it's everywhere is clear. Anambra, they don clear, all of them don run. So nobody dey come out. They say they come dey donate money, they give them. I wish they don hear say Izobo and Agudi, e dey shoot our own fellow Igodomigodo people. I be bishop, what they call it? I be Reverend Killer. And na me dey kill people. And I AK-47. You no get AK-47. Everybody have gun, oh. Who no get gun for Injus man for Edo State? E dey. You see gun for your hand. Now me say, it's na for self-defense. How many people you don kill? Wetin, you no be armed robber? No, una no go kidnap one former speaker for Edo State House of Assembly. Kingsley no be kidnapper. The case still dey on. When this guy come go release Kingsley, wetin they call this guy? We come go call. I no wan make sure their name, oh. Udobu, the former deputy governor. Me, I show na Kingsley, I no know Kingsley. Say people wey dey say vigilante, Amujida. Eh? Ah. Me, I show na picture. See. Where you see there? Where the Urhobo for the smoke? Mo go there. Where? Wire road, wire road. Wire road. Wire road, mo dey go. Wire road. Yes, Epa. No touch me. Epa, mo. Where you see, where you see, where you see Urhobo? Iloko Road. Eh? Iloko Road, cartel, the bad there small. Eh. You don't want play with the day for there. Okay. Now that Aboki place. Yeah, Epa, I fit go show you. If you go show me, eh? Yes. I carry you go. But you know, man, Epa. Okay. See. We are ready to provide any information we will provide all those boys, we will provide them. We don't know one. You see, they don't know one, no two, oh. But the beat wey they beat them. The other one say yes, in a thief. Just imagine what is going on in our lands. Eh? Eh? I just tire. Eh? See am, Kingsley Regbo, see Kingsley, Kingsley Ogbe, see am. Na him they go kidnap speaker. They kidnap, na kidnap, na they go kidnap. Na Udobu, the former speaker. Na Udobu, na him come go tell police, make police leave this guy. Na the person wey be kidnapper, say he carry gun sleep for inside bed. See am. Na him dey work for government. See, na they say they be Homeland Security. And these guys, na dem kill person for front of Oba Palace. Wey they go dey shoot people for EndSARS protest. Oba Benin dey deny. I just dey look all those people. They say they dey deny for here. Face, you go go prison. Dey craze. Which prison you put for here? Where you wan go? Go dey tell police say in head na him be criminal. Na who be the criminal? Na God go punish you. I have the right to fight for my land. You are a madman. Who is criminal? You are a crazy man. I be criminal. I dey sleep for house every day. Why police no come arrest me? Say I be criminal. The only person who is criminal, person wey they convict. I never thief. I no follow Igbo. I no dey threat to the security of this country. I'm fighting for my people because Oba families, they are selling all the land, not only selling the land, the whole oil well, and then they collect the money. If you just challenge them, they'll put armed robber for your head. If person like me just dey Benin, hi, wetin they go talk for my head now? You be kidnapper, you be armed robber, you be murderer, you be ija. Izobo go just, na gun e go hit for my teeth, all of them go scatter for mouth. But people like us, we will liberate that land. Oba, see, eh? We don start, we don start. E just a fluke. One day, Igodomi, Igodo people, they go come out. They go begin dey support, brother, take 100 euro, brother, take 10,000 naira, brother, 50. Na so they go dey do am. They go first of all start with all those Fulani terrorists wey dey our forest. First flush them like, my brother, if I kill like 300 cow, you know say na pride be that one. Kill many. Which court they wan go? For which, for Germany here, e dey mad. Say you rape our women for our farm, and no be, no, you are not from Edo State, you are from Sokoto. Why you no go dey rape your sisters for that side? And this, so some people dey fight for freedom, they go dey talk, tell people, make people no support. See, may I tell you something, eh? Wetin I believe on, I believe on one thing in life. God tell me, go and fight. But God is putting me on trial. I will continue to fight until the day these people will feel say they wan wake up. Because I am ashamed of you people. I look at the way we are living. 10 years from now, are we supposed to be like this? Don't you see, where are we going to? What are we planning for our children? If now with the, if the, hi. I just tell you people today, in the name of God, if I am a Yoruba man today, I've liberated this my land for a long time. Everybody's just looking. I use my personal money, people to Ubiaja. I know each of people they are supporting. How many people are supporting? 0%. But we are good to go. We are waiting. Please, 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 please. If you know you have the fear of God, support me. I am not hiding my face. Oh. Do you see I hide my face? Look at my face. Do you look me like a betrayer? What are you people afraid for? Ovie wa ha wuji wa da gun wa. Why you there? Ah! When anybody want call, make a call before we close this topic. Anybody want to call, the number is there. You can call. Wait. So, my brothers and my sister, okay. Hello? Over to Baba. Yeah, you are doing well, you are doing well, huh? Why you have the history wey we teach you there now? Okay. That history enter house, everybody dey understand the way for the come. Say, yes, this guy is, he know our history so much because the shame catch many of them for the comment. They come dey run, understand? Okay. So you just feel me say I never feel dey strong to support this. No worry, no worry, no worry. See, that thing dey bother me. All these things, eh? God get purpose. If these people say they no want come out, come support, they go remain slave and they no go ever exist for their generation again. Because you know Yoruba people, Yoruba people now they support so they go, they try to save their lands. Abi? Yeah. You see, Igbo people now they come out, they support Nnamdi Kanu. You understand? So they try to save, flush the Fulani out of their land. But only me one I come out now. All of them quiet. Some people they tell me now say, go join Nnamdi Kanu. The thing some people they talk. My brother, may I tell you one thing? Eh? As I come out so, I'm from Benin there. Now me, now it go good for them to flush them out because I'm from that place. If Nnamdi Kanu send person come just now, they go turn out to ethnic something. They go turn out to another thing. Thank you, my brother. God bless you. Hello? Hello? Hello, sir. Yeah. Good morning from here. Good morning. Yeah, I've been watching your broadcast for today, so most times I'll be following you. Yes, sir. Yeah, I'm a full born of Igodomigodo. God bless you, sir. Yes, I'm from Owan local government, but I'm from Owan local government area. Okay, sir. Yeah, so I'm very happy. In fact, what really interests me is the security outfit I saw. Yes. Yeah, like you explained just now, you know, it's so encouraging. But there's one thing I want to tell you. You understand me? Because Okay. I'm going to join you in this struggle. I will call you privately because I also have my own a new YouTube blog that I just started. And that I'm really just to support the Biafra. It's not that I'm used to this YouTube issue. Yes, sir. Yeah, but because I want to support, because of the support, because we must liberate, we must be free. So that is why I have to come online, you know. So I also carry out my campaign to Yes. promote Nnamdi Kanu, to promote the Biafra, to promote the Igodomigodo, Yes. and to also create awareness because many of us, most of we Igodomigodos that are in Benin there, many of us have been brainwashed. Many of us don't even know the difference between we and the Benin people. Yes. You understand? So for this security outfit, I'm so happy about it. So that's why I actually called you, because I want to also spread the campaign with my page too, and also call for donations too, because I'm really impressed because even Nnamdi Kanu outfit, I also with my platform, I also support and I call people for donations too. Oga, there's something I want to tell you, sir. You see, Okay, sir. now when we raise money for to rent office, as a spiritual man, I know the Oba Benin will go after this office. I know very fast. Yeah, definitely. So when Yeah, definitely. When I discover this, I decided to switch. Now that the Fulani people are running away from the east, all of them are taking over Edo State, and they are running from Yoruba land. They are coming to Edo State. So I decided to come. Wait, allow me to explain, sir. I decided to change the tactics. The tactics is very clear. We cannot come and be telling people to come and bring money to buy gun, bring money to buy this, blah, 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 blah. I say, let us use the little resources I have all in my life. This is my land. People die defending their lands. It's a national duty. It's a call to, it's a national, what do you call it? It's a national service to your lands. I am an Igodomigodo man. If I die fighting for my land, that is a pride, a priority to me. Eh? So now I decided to, oh, let me, with the little resources, I don't want to measure some of the things we have tried to, we have acquired. You understand? You don't even have to measure them. So when they wanted to display the other type of gun, I said, don't do that. If you display that one, That one will look somehow. So let us show this one to the public. This is what Yoruba people are showing to the, so the Igboho, they are showing all this type of gun, abi? But they are not showing the other side of it o. But how can somebody use a double barrel to be pursuing person who have AK-47? Don't you know there is a trick somewhere there? Do you want me to come and be showing the AK-47 so that the Fulani should go and come with a jet, fighter jets? I say no. Our own mission is very, very perfect. We are defending our land. Which court dey carry you go for this country? Say make you no defend your land, e dey? Which court for this country? Oga, the thing is, imagine me, some people wey say they fight for Biafra, they go call me, they go say, "I go join Nnamdi Kanu, my brother." I don't understand what these people dey talk o. Wetin me dey try to dey talk be say, if I'm just like what I am, the way I'm talking to Oba like this now, if Nnamdi Kanu is talking to Oba like this, they will say, they will try to cause an ethnic something. Hold on, hold on. If Nnamdi Kanu decide to send ESN to Benin now, you will see the whole social media. Nnamdi Kanu want take over. Hey, hey, hey. I think you understand what I'm saying now. But it's good for home, somebody from that place to do it. It's like a form of like state police. I don't know if you understand what is called state. And if you live in Rome, Roma have their own police and they have national police. I mean, no be so. No be so for that side. So they get local security there and they get this one. So what am I saying that is that Nnamdi Kanu is my brother, my blood brother. But what I'm saying is that we are from Edo State. We have to lead before we seek support from Nnamdi Kanu. That is what I believe on. So you're waiting for Nnamdi Kanu to bring food for you, give you stove, give you gas, give you everything. Who is fool? They tell me to go and get Nnamdi Kanu. I love him. We are fighting for Biafra. But that doesn't mean somebody who come from Bayelsa State should wait for the people to die before he fights. We cannot wait for everybody to die. Talk your own, Oga. Yes, thank you very much. I just give you time to actually talk because I mean a full-born Biafra. Yes. You understand? So, but from one to the one to Cabo Vieto, What all? You understand? So, but I just pick on me, you know, say I be promoter. So what I want to tell you is, you know, now the government get one campaign of 50 people. If he raise up to 50 able men, that he go give a kind of support. You know, that campaign, I even get up for my wall. I don dey preach that campaign since. So, but why I want make I really join you, I want make people dey hear me online. That's why I tell you. You know, say Benin, that Benin wey for come so, that the Idu land wey for come so. You know, say you yourself, you know that land na conquered land. Go on. And you know, say if we go into deep history, hello? I dey hear, go on, sir. Yes, if we go into deep history, you know say most of those areas there, most of the villages around that Benin there, it's either the name there, either it could be Ijaw name or it could be Igbo name. Go on. Which means say in the past future, in the past, the Igbos and the Ijaws, na they really be the main dominants of that area. And Ishan people. What is it? Ishan, yes, na the Igbo, Ishans and na Ishans are the make up Onitsha now. Me, na, I come from one, where I come from, from where I come from to Iruekpe, I come from Ozalla, from where I come from to Iruekpe, it's 10 naira, it's, I mean, about maybe 30 or 50 naira for bike. Okay. So me na Ishan. No, when they talk, so me na Ishan, but if I want to claim who I be for Edo State, I be Ishan because we dey under Ishan. You understand? So, okay. So wetin I want make I tell you today, this fight we wan fight so, my brother, no be small fight. You understand me so? Yes. No be small fight. So I would like, as you don start this security outfit, I dey very happy. But e get one thing wey you do just now, wey I no go like make you do again. Like, no dey talk where the security people dey train. No dey give those kind things out. No dey tell them anything about whether na Ubiaja or na here they carry training for. That one no be public. My brother, wait, listen, listen, listen. That one no be the issue now. That one no be the issue. Excuse, excuse. Yeah, you excuse. You, Oga, excuse. Ubia, if somebody say e go Sokoto, Sokoto big. Huh? So that one no be the issue. Somebody dey go for Ubiaja. You know, listen, if you no want listen, make you just rest. Somebody, you wait, you wait. Even the one wey, even the one work. You still listen now. Well done, Jehovah. Oga, you wait. So somebody to, yeah. You wait. The people went to Ubiaja to train. Oga, if you don't listen, make you rest. Eh? The people when I send, listen to you, talk to me. I'm listening to you. The people went to Ubiaja to train, to train people in Ubiaja. So if I say they went to Ubiaja, it's true they went to Ubiaja, but you can never know them. You don't know them, so and you will never know them. It will be say somebody dey follow you, wey dey follow you, dey find me, and na one of them na him go train for them. He go join you dey find us. Oji no ra ma ra gwo ma gwa le mi no wi ya re mi o. Aze no gbo ma ra gwo ma gwa lo to o te gbo ma. I really mi o. Abi you no know? Yeah, definitely. Person wey thief something, dey follow, dey find something, you no go see. But oga, for just I appreciate your advice, but for that area, just remove mind comot for that side. You will never know how where our people operate. You no fit know am. Since I start this video, you never know see one person wey come talk say na him tell me this, na the person this one dey hold am. You never see am once. You don't ever see am once. Eh? Continue. Yeah, I hear you. I hear you. Yeah. Talk. So wetin I dey try to talk be say, because, you know, we in a thing like this, when we dey talk something like this, a very sensitive something, just like the way ESM take come out. You know, when ESM come out, they come out like a surprise. Like the first day, they do marching with their flag. Then the second day, they come out with their guns and everything they get, you know, without mentioning location and everything. So make we leave that one aside. I just flag that one in so that me just note that one. You know, because me, I want to work in hand to hand. Shey you understand me? Me, I don stay for East well well. You know, even for Nnamdi Kanu village. I don Oga, thank you. As you talk, you see allow the person to talk. We do am 50-50. That's the only way we can learn. But if you don't want to talk, I see no problem. But at least If you talk, if you talk, Oga, two people no fit dey talk together at the same time. If you talk, you will wait. I will still talk. If you dey talk, I dey talk. Nobody's talking. Oga, for your information, allow me to still talk. You wait. If you want talk, I will still wait. Let us do it like that. You talk, I'm listening to you. You wait now. Let me explain to you. For your information, don't let the location bother you. For your own information, before we say they are in Ubiaja, they have already left. And you don't know where they are. They have already left. They only went there to train. Before I mention Ubiaja, they have already left before mentioning that place. You understand? So if I come, if I make sure, Oga, listen now, well done, yo, man. If I make sure Ekpoma, they are already left. Now inside forest, you no go fit know anything like that. They are not there. They are already left. So don't let that one bother you. Okay? Don't let that one bother you. These people are experts. I know them very well. They are good to go. So don't let that side bother you. Just forget that one. So people who came out, that is, they come and say they want to die for their fatherland. These people, you see the way they handle the gun. You think that this is a child's play? Or they want to just to come like, "Police, come hold us." They go, they confess. You see the type, see, Aimia Kone, Aimia Gwari, he say the teeth wey spirit take chop, they no dey see am. I don't understand. So just forget about security. Secrets have to go with security. Secrecy go with security. Just forget that one. For you, I dey assure you now, say no one. You see say I put bank account for here. You see bank account for here? Huh? Yeah, I don't see that. Make people call you because me, I want You think say I be fool? I come put bank account for here. The Oba Benin, you come go arrest the person wey get bank account for Nigeria. You see I be Ozuo? Oba Benin fit send person come say make dem come help put money for me. I go tell am say, I go even tell am say I go put my own account for am for here. Say make he put the money for inside. So you no fit go arrest me for here. Say na wetin happen. I have my own organization here. So I don't want to mention the name of my organization. So I have the right to control those finance. So that is it. I am equal to the task. I have two organizations. One of my organization, my woman is the vice president. So it's registered. So this is something, all those things about this. So what we are doing is very simple. We are trying to flush out this Fulani from our forest. You understand? So what we have done, we went to Ubiaja, we went to some part of Esan land, we went to Osako land. We went to go and train people on how to defend their land. And what is the best? And we have done it, and we have, by the grace of God, they have succeeded. So, you know, you cannot just give somebody gun to shoot. He will shoot himself. So you must learn how to shoot, how to dodge, and how to escape. I'm not the one who's perfect in that field. Those people you see there, they are perfect. That is their job. They know what is called security. And the person training them know what they are doing there. They are not child's play. Before they can, a whole man can come out like this and hold gun. How many people can try it in Benin and come out and say, "Yeah, I am a security," without government approval? Is it possible? The Fulani people are moving freely with gun. Nobody is questioning them. So if the Fulani man can be carrying AK-47, so what is wrong with us if also carrying AK-47? Is anything wrong like that? So we have the right to also defend our land from this Fulani, abi? Sure, sure. So we are not only going to defend our land, we are going to conquer them from our land. They must, both the Oba of Benin, all of them will leave that land. Not only Fulani. I'm hearing you. Speak now. Listen to you. Yeah, so wetin my, make I try to just bring out the point wey I dey try to talk, because I mean, I IPOB member for here, for Italy here. So wetin I dey try to bring out now be say, if you look at the way the things are structured now, the eastern area now, they are already secured, which means the Biafra, the Igbo speaking part of Biafra, they are already secured. If you look at the Yoruba side, they are not fully secured, but they don't really start their own agitation, no, etc. like that. Then if we look at our Ijaw brothers, like those ones they claim to be Niger Delta, not all of us are Biafra, those who they claim to be Niger Delta, if you look their kind of performance, you will see that those people that they, how to take it down, they believe in old glory, as in because they don't see Niger Delta before, they don't see pump pipeline, all those kind of things. Like they say, they're not serious for this battle we dey now. So why I get my support for you now today? Since you don already get the strength, and God don give you that power to start this security force. One person no go fit, even Nnamdi Kanu, as big as ESN dey, he sef dey call for donation till tomorrow. People still dey support am because any bullet wey you shoot, that bullet, you need to go buy another one, that bullet no go come back. Because one thing na to start security, another thing na to sustain am, because that sustainability, na make people really get interest, so that we go fit sustain that security force, so that people, they go work for long time. That's why I want to join the campaign. You know what I want to tell you? See, wait, Oga. What I want to tell you now be say, I want to work with you. I want to work with you on trust. But what I'm trying to do is that the way you talk now, I will try to speak with you at outskirt of here, because, you know, those people that I said let them bring some people. I don't want to show 50 of them, my brother. The way we are going to be operating, listen, sir, when you talk, allow me to also talk. We are going to be operating like a spirit. You understand? So we're not going to just say we are fighting war, we are in this bush, you come and meet us here. Oh. Hey, you will not even know how we operate. You will look for everywhere. It's like we are looking for a spirit. So we thank God. Say, do you know the first time I wanted to use those? I don't want to. I wanted to use some cultist boys to run these shows. I bring some cultist boys. I joined them together. I said, let me use them. But because of this, I don't know how to say it. Some of them were not properly trained in terms of how to behave, and it's going to take a long time to their psychological the syndrome in their. There is some of them, they don't have respect. They behave like animals. I look at those people, I say, no, I have to look at. I have to look for lawyer. This one, before police just threaten us small, you go begin to cry. I go talk. You understand? So I say, no, these people are not loyal. I look for people who are loyal, who are ready to die to defend our fatherland. We are freedom fighters. We don't kill human beings. We only trying to drive terrorists from our forest. And we're not even killing them, man. We only telling them to please, Oga, una comot for this forest too now. Our mama, una comot for our farm. You say we go dey drive the land, we dey drive, you know, when you see goats, they eat your food, you know, you drive them now. That is what we are doing.